Tute lunghel jong chung Pathen malsom in damsel chan. Lhagao khomun a chun ei jong i galen diu leidalhau hitin. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kinepna. Chulang ve to, chulang ve to. Chulang ve to. Ani chulang ve to. Leiset gol ngaite kikhenna dingin kol ni lou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nopna sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che dan gol, che dan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka dau ve, ka dau ve. Leiset gol ngaite kikhenna dingin kol ni lou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nopla sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che Lamnem in ei kou un, meichu gam a chun. Len ei chaga um Zalenna mun. Kipana asang uvin, avahchoi chingpoi Pakai chu. O ka lhagao mit in ka muchen tai, tonsot a zalenna ding gam nom a chu. Ahao apai alen aneo umlou, atonsot, tonsot a nopna kem neilou. Genthei chaga um talou, mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvaite ho, kipana asang uvin, avahchoi chingpoi Pakai chu. Van khopi a lengte hon deigimna, thoh talou sana khopi hoi nom a chun. Lungdon lengvaina a heta pouve, Pakai chu avahchoi un ajalen. Genthei chaga um talou, mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvaite ho, kipana asang uvin, avahchoi chingpoi Pakai chu. Program neocha kitan hi, simlhahna hin nei inge kating. Family of Jawe Abar Maicham Nulun, late Nemchin Haokip, kum 52, lungdamsa, vuilimna kin gon, amun, Chi Khunom Village, Manipur, 31st January 2024, Wednesday. Aphat 11, akiti 11 AM ahin, phat tin jingtah in kipan tau hitin. Kin thempu Evan David Haokip, phat homto, Pa Lunneo, phat pat taona, eina manpi diu, Upa Kammang, Abar Maicham hung hi intin, chujou le, pute phat na hin, Nu Nemchin, nungsang ten phat hin mang masa uvin tin, Mangboi Mongpi jang hung hi intin, chujou le, apute phat na hin Jang Khongam, Sangaikot, ama na kiging intin. Aban le VA ho phat hung hi intin, chujou jou le CFPSA, PFA phat na hung hi intin, chujou le Houbung te phat an jom pai pai ding hin, Houbung te phat na jou jou na phong tauvin, Abar Maicham, Houbung te hintin, nu te hintin, Bethlehem Maicham hintin, Songpi Patlen, chule CEC te, amaho jouse hung kichai chai le, khosunga Houbung, KBC Houbung ho phat achaina an la diu hintin. Hiche hung kichai chai le, insung mite phat na, phat hung hi intin. Insung mite phat hung kichai chai le, lhahdohna lam pang chung hi ding ahitan. Lhahdohna la, thina lui gal, khopi hoitah aume. Hiche hi mipi in i sah khom diu hintin, chule hung kichai chai le, in mun a lhahdohna le lhanmun a vuilimna kin a chun, kin thempu ama phat hung hi ding ahitan. Ahinkho thusim chomcha hung kisun hi ana sim lhah ra tau te na, het tho na lou diu ham. Ma pha ma. Ma pha na. Limsanu Lunnemchin Haokip, 52 year, hinkho thusim chomcha. Nu Lun let Nemchin Haokip hi Mongpi Jangvang khoa cheng Pu Otkholet Haokip le Pi Jangkhonem Haokip Vonchoi chate jouse lah a alhum pen ahi. Ama hi 1972 kum in Mongpi Jangvang kho, Kangpokpi District a ana peng in, 1987 kum in a inneipu Thunkholar Haokip ji Khonom toh ana kicheng lhon e. Pathen goupeh lai gilga Vonchoi numei thum le pasal khat ahing e. Achate ho, Lhingneihoi Haokip, Let Chinkhotin Haokip, Nemphakim Haokip, Jangminthang Haokip ahiuve. Ama hin Pathen vangboh jal in amin lou tunu khat jong anei e. Atunu Chinnunthem Haokip ji Khonom. Ama hi hetna, chihna, thepna neimi ahilou vangin numei kitah, insung minu deichang tah le natoh lunggut, mi pontho tah ahi. Mi ham beh lou chule chate themjil hatah a khohsah mi ahin, kho le veng, aheng akom, asopi, khoto them minu mantam tah ahi. Phat sotpi tahsa damlouna, naogu cancer akijen jing in, gal um masang a pat Imphal Hospital a dam ding ngaichatna jal a theitop sua ana kijen jing in chule, CCpur mun tin gam tin, jutna thei thei a ana kijen jing, phat phachom talou in phat sotpi in mun a nat hahsa tah thu tun tun pum in ana kisasah jing e. Ama hin Pathen phat tep, thina nikho pel theilou nisim, 30 January 2024, nidan 12 le minute 20 vel in, a in mun a lei a, angai cheng, aji acha, asopi cheng, khosung mi le houbung mi cheng dalhan, ahaihu tan in ana dalha tauve. Hichan chu hinkho thusim lah chomcha a hin phon thei u hi intin, tuin phat patna lam chu ana nei ngal u hitin, phat patna taona eina monpi diu Upa Kammang ama na kou uve. Lunghem nikho hijongle, kipah e ti hi isei soh kei u ahin, hinkho neipa in phat eipeh u chu tuni a hi achaina ahitah jeh in kei jong katao kon in, tuni a hung kikhom mipite ho jouse, Nu Nemchin ngailu ho jouse nabonchauvin kakhut jet lam jong in salom kahin bol uve. Hiche chu hintin, khat dingin ni hintin, khat dingin pi hintin, ingailut tau lhahdoh thei tah ding jeh uvin keima Hachunung Jave koma tuni phat u iman ding sung uva keima kong pang ting, mipin kithopi uvin keima kong pang kate. Thitheina in sema leiset chunga kalenna uva, genthei hahsatna kathohna uva jong eipanpi jing uva, kavangphat kom u le, kakipa kom u le, kahsat kom u le, nangma geldoh jing thei a, hinkho phat hoi phat pha neipeh uva, tunia hilai muna jong nangma in nateppi hung lhung Nu Nemchin, Vuidohna kin na phat patna kanei tah ding jeh uvin, tunia hung kikhom thusei ding lasa ding te ho jouse, nangma in hin panpi a, nangma hin dinpi in tin, na panpi ngaina kom kataopi kit jong kahi. Hiche jouse chunga nangma thahatna le nangma vangbohna hin ngaicha in kakipat, nua pat khan chan gei uva i umpi diuvin Hatchungnung Joshua Messiah min in na kom kataove. Amen. Phat patna taona eimanpi Upa Kammang chunga Joshua Jareng kipa thu kahin phong in. Tun phat u aban pute phat lang ahung hi in. Ijou a ini phon ma bang uvin, Nu Nemchin nungsang langa ana pan u hitin, Mangboi Mongpi jang ama phat na piu te. Phat pha eipiu Pathen thangvah um hen tiu te, tuni nikho boina tampi um jongle, tuni galjona khat tahsan chate dinga leiset a ihin sung sese uva hin galjou kihi pon. Galjou dan a ina kingaito jeh a le, ilal le tampi le, ithi tokah galjou kihi lou ding. Laiya kei kahung gundoh hi akidang sesu. Chujongle, lang ina patna hung thei u hen lang le, ahung ding ho, ti chu i u te ho, ahung thei tampi um jeng. Mongpiang te hi Pathen lungset in keiho loi hi avet hoimo loi kahi uvin. Amaho hung pupu a le microphone jong hichan chan la hon akhan diu ahi nalai in. Alai lah ngen ngen ho kahung vai pon tunia hi. Mihem khat thi nikho a hinkho man chungchang sei ding hen lang pi le. Sot tahpi chu hon chomcha na sei chai diu thil a ha. Tuni hi tahsan kibang behseh lou dan a jong chu um diu hin. Joshua tiu chu Mosi kompa chu hipon te kati. Jesu tina u nante kati. Itu te na na yin dei dei kisei tante kati. Keiho langa kaneo lai in. Kei thi ni a le kahoulim a le ka inkoten pho pho in khat chang lou in ken kadei dei kisei tante. Ajeh chu kaneo lai a hin loi ho la kache nai le Phalbung langa khun. Kei jong loipi kivuina kaisa le cross a lou si chun tunia ho hen hi dan hen. Van gam a malanga tou kiu ho hi hoi, anung la tou kiu ho hi hoi, chulai chu ha boi tapou te. Ajo la ngailutna jal a i kivil tou hi. Ajem dina Pathen hou loi, ajem neo a Pathen hou loi. Pathen jong hou lou, Satan jong hou lou, eiho le eiho kihou jong tampi um ahi tapon eimite. Satan jong lhem lha jou talou, Pathen in jong alo ni helou jong kium nalai ahi bou. Ahi pi jong le. Amaho hi, paita gal a hung doh vat chun. Keiho langa chun, vohsa ne na ve ta kasei nom e. Kinoise nai pon. Ni tute khat jeh a hen. Akivetna le. Ataona man ho chu kaga ngai le, lai ke bi se tiu le, tiu kalungboi lha hin na. Songpi a kum khat kangai le, houbung sagi um in, in 30 jong lhing lou, houbung hung gin le kipal li gam di di ve ti. Eimite hi van gam jong hi ajat jat nai lut got nu hin na. Ahi chu pi chu thing le wa kitona ding a sei kit nalai. Singa na. Black bia i kou uvin, kei ka dingdoh popo a le bon koima cha bon kipah ji lou, houbung jouse sumang ding ka tup pen he ka ti nai le, na hou ding teitei le tin. Ka hung kum lha le, khat chan kipa thu jong sei lou na. Kei jong ka vet le na town man ka hung kijam doh le kichai. Tuni ka ninu hi, athia thia ahi bou na. Sot a sin u ahi bou e. Ka phone le le nei la ka inkote ho chu. Athi ding mong mong a vet u hi vel jat bang khat dan a ho kisei soh kei u hin na. Doctor hon lha 3 hing ding a sei u chu sot tah hin gal kai hi. Ken hing sot mong mong ka sa hi. He, tunia ka sei nom chu ahile. Pute khat. Hina thu sei ding a le hin ka u um nalai bou. Lai ka hung na ding a jong hi, ti la Bangalore pha na kham bahar a ita bun. 4000 5000 ho chu, aha, aha, hin. 500, 300 ahi lai jong chu kimo vil jou lou hin na. Hung tho kivut nau vin te jong le lim hung vel a bui kit le na. Khat thi a tam ta thi chu ngai nai sai lo e. Langa kei kom le ken. Kai khat hin. Amo chung han lang le. Alom a kilom hin nupa pa hung kilhon u kana. Smart thet thet jing o. Ye jan la kong a chun. Kap jong ka kap thei hin. Nam thu to kimat lo kin ka na kham ka sa lo dan a khun hin. Tuna ka naute hong bia la kap diu ham ka ti la tal seng kiu ku. A chi neu si wa pui lo ngan cha ho kai dan u hin na langa. Hung kichom khom si si. Ai pi jong le. Acting team si si chu hung pui a tiu tin ki hung kisei pha tau nge. Ka nite ho hi keiin thum bou ka het man in na chung langa chun mi ho. Ka um jin a min ho sei lang ka sei khel kit dia lo ka bui ai tan na. Ti chu ama cha ka hi ve ti jong le, ei da gel ha sa hi. Mi het lou diu het ti, iti bak het dam hung va le, neo jo na bon hung ji lou na ka ti le, ahi ngu ne ki tiu chu, chu chu ei jing bou. Thu la jong a kipon, u te a sei mo chu um hi. Ai jong le, kei nam thu a ka kimanchah le, angol dan in sei ve. Biren to sot ta ka kithat. Gal hung um le, Songthat ten thi kan kila doh ham ti leu vin na. Aji cha da la wa, khulang pe pe a um hin kei pho pho wa ma cha lhung ti ke. Tunin, jat le nam buina, ahung supha na hi. Kei langa hi vang phat khat na kan um kha ken hi. In le lou a jong ka kitha lou na hi, no tu kum dung ning kum da ga lai vang a chu kei le Biren ka buina so na so nai ta bou. Upa ho jong kei pho pho am kiti. In pha thei lou a kol, lha sagi lha get lang khui ta ko, am sa um den kit ta na. Ka chapa dong ve nai le. Ka palin le, ka pan thi ka kila doh dan ta ta tu chung ga len tin. Ai chu chu ki bou ne. Tunia ka nite ho hi thum kan he ve. Aneo pen hin. Kio ucha mi thum la hi, aneo pen pa hi asin ji na. Kia hi alai a nu ni sin hin ka u ko alin nu ni sin ta bang kila u. Chi ka nao ta chun ka ni jong kilou thu an hin. Chi jail a koma athi ji a Biren in lha doh chu ka nao hi. Ka nao thi hi 2021 na thi le ka ni thi pai pai kit hin na. Ama ni ti ta banga ka ni koi lou hin. Ahin ani chona chu thung a so nai ta. Pathen in leiset ni ka chate pe dingin fit ka sa poi ti hin na. Jol ni ei pon ho dinga. Chi chu leiset na in sa jong le kive le lian, numi sa lu lu na kithin hichi mun chu thung ai ta bou. Eihon Pathen hu hi Old Testament a pat na vel loi, ipi pi a kona vel loi hi na hin Satan hu chu hiti pon na. Chu ka sei nom e. Chu jong le. Tunia hin ka u te ho chung han lang le, thu jong sei thei thei sei, tina sei jouse jong chu kimo lom lom de khat ni. U te khat, hi a lai a hung lut kiti jong chu ha dan dan chu jim lou hin na. Ai jong le, tuni nikhon, bol dinga lom ho chu custom kiti chu, na jui hil va len kigam de de hem, ti na jong chai pu. Ama vang khan khu ai bou. Ken ka nikho sa chu le dammo lai a chu ka hung va le le ta kita, ka hung jam le le lai hi. Ka pa neo jinu jong hung thia le, lai lam pa te jong puima cha kimu ta hi. Hitia hi chun ka ni hi thi han lang le. Keiho dinga jong hi hung ha hen hung dingin aum in na. Hichi chu su de ya kong hen ka ni ti. Ahin, cha chan sot ta hung gal kai in. Ka sei nom chai le. Tua, i kihet u, ai ha le, kina hung khe, hung khi, hung khi. A kichaina jong ai pon. Mi kon khat chu, tuni ho tabanga ka chia le pute hin a, atupau hin gih loi jong ngam jin na. Ahivanga ken ka sei nom chai le. Na ngailut nau, na vetsah uvin, na hon jong, na jo chan in na ve uvin, na kijen uvin, na min na kisim uvin. Keihon jong, ka jo chan in ka bol uvin. Kum khat val seh chu kilungset tah in nan sin u hin na. Hichu chu keiho jong ka lunglhai uve. Dam thei uvin ti chu ka sei nom. Chule, tunia ka hung doh hi, achaina jong hi pon tin. Avel vel a khiat keu ahi pon na. Ti chu. Thusim sao tah ka sei nom. Ti ho hi ka phan hi dam hen lang le. Hing li ma pansa ding kai bu pen. Ka ni teo ni sin do in. Chagui khua dan chu jim lo. Adam ho jong ke. Ei vang nga hi. Ka in chen jep ka nga sa. Ka ni jep ka nga sa le tu na. Ka vet li do in na. Ai le, a thi chu thi ai tan ai chang oi na. Tu chung hi chai na kin ai poi. Min sa kiang khai bola le. Hi chu chai na jong ai nai sai pon na. A khang khang a kyo nung ka su min lo do ka ti. Chaga hin khu cha ahi. Min se ya le, hing li ma em le ding te tiu chu. Ka pa thupi lai bou chu het ni wen. Vel jat ka gan thei uva. Ka nu jong khangthah chu khat ahi jin. Vel jat mong khat insung cha bai. Ei chu sung si si ahi. Ka ni teu hen. Giji nei lou liu a, sin u chu. Chu chu hin. Lang kong nga le pu le. Min ngam si chapa tiu a le. Em le te dan ai gel u. Ai vang a chaga gan thi kiti chaga hin. Ka chaga kiti kisei ngam lou chu. A chaga lou hon gam tin a sei na vang a hon a china ka sa pen hin. Tunin ka thu teu chaga nei poi. Na nun lin pi ta nan sin vai tan keiho vang chu ka nau. Hapta khat lhin ha he pa ni dalha u hi. Ti chu ka ni teu a hon ka sumil thei poi. Tunin jong ka u te ho ong thei hen lang le. Kilom dom a ong bol thei u in ai ong le. Custom te chai ni khu ai pon tunin ipi pi chu kibol jong le. Abana jong tampi kingailutna bol le. Ken ka he nau e jong le. Ka chate hon het ba. Ka u te chate hon het ba. Adang hon jong het diu pa bou ka nom in na. Ken koi ka chin jou dam chapang ho tu te hong kichin doh ding bou ka ti ai bou. Hiche hoi ka thipna lam tai pon ai vang. Ka ni teu a thusim mang kisei a le. Ka chaga nu gel lo le le hi. Ken kap pung ta. Ka gigin. Kigin ai bou na jong ka ju. Tunin ka sei bangin ka u te ho houlim hen lang. Ka pa neo ho hen lang. Ahung thei thei hung la ka ti. Insung kile doh. Kile doh thei lou mo mo te ka hi bou na. Che hin. Mi nei jou, jong a kinei jou pon. Chujong le. Keiho insung a dinga kimatpi pen u chu ka ni te hon. Ka pa te hon kichai jou a chu ka nao pa u chu hin na. Ama jong chun abol thei thou nai e. Ahung thi a le, Biren in kei in mo lha doh a jing thei thou chu. Ahin, alunga kei jong lhat doh. Kuki pumpi ni don lou ahi pon. Ahi jong le. Chagat gan thei a, Bengal gal hunga. Ji hin nei kit na, meithai, aji meithai dalha, acha ni, ani khat na kei ipi beh ka ya, um lhat doh am kipa ka gel a le chong ka pu ne, ka ni to ka nao ka gel doh tha ji. Ka mang pha len ka in lui u ka mu a ka ni te ho ta ka mu po po va len pem khat in sunga so in, ka khun lung in u, a lit na lin khat na hin. Ahin keima hinkho chu ka nao in choh doh ahi bou. Jat le nam ngailutna kiti jong le. Nisa la la hah pen ahi bou na. Koima lamdoh thei thil jong ahi poi. I toh chu i lunglhaina ahi jeng in. Hiche ka tohna ahin. Ahin ka nao in alung in alhat doh. Keini macha ka bol doh hi. Tunin thu kisei a angai apha e. Ahivanga chu ipi ham khat i tuni le koimacha ni don lou hin lam sung. Hiche tah tah jeh a hi jel ka ma jong hi ka ni te ho hin ka u te ho hin hi su su kei chu. Ahivanga kei jel sunga chu ka kah got nung ka kah thei lou. Ka lainatna pen chu dang ahi. Ka nu neo. Chate, Holkhomang monu. Thangmang boi ipi bola Biren in ngaidam kithum ti le thum lou hi la jel a dam ham. Nang jel na lut jeh in. Heu halin dong. Lhakhat langa lun dan tai ati chu. Tua hi nam ngailutna Kuki tenpi bolpi mong mong a ti chu. Chu chu puna ni. Langa thil jouse jong sial mong pi uva. Kuki lamkai ho mong mong ngai kit bou ni. Ahijongle. Taona jal a, hiche chu hung galkai kahi. Ken ka jat le ka nam ka ngailutna chu thi chan hijongle ka bol le ti pa jeh a bou chu ka bol hi. thil bai chu ahipoi. Tua gal hung hung hi sotna kihon kamu a, kana sat hoi to. Ahijongle, gal lai tu lai hi in. Lai ka kilen tu thei lou a. Kilom sel in jong imacha kibol jou pon. Chule kei jong la ngai dammo a kijen den kahi bou in. Ka upa ho jong chong thei in ahung ding a le. Tua Tingkai Kholin khu ama mopohna um hi. Chun dalhah le le ding chu ithei lou. Leimakhong lang, Kangchup lang aboi le aban chu amo khu pai pai kit hi. Command tabang khat na tha um jeh a khu hithei lou hi. Chule kapa neo chate hon, kapa neo ho hi. Lai ka hung nung chu Leimakhong lang boi a jong chu hah le le hin tin. Kingailut louna ahipoi. Chule nu khat le chate ho hi, tute ho hi. Bon chu kei a kimuto ding chu kitup jing. Tunin ka gang jong kiphalam hin lang. Chule na ngailut nau chu kum khat val seh nahin sin u ahitan. Na jot chan a nen khat. Tuni nikhon na lhasetna ding jong pon. Jana nani mut nau a nani kana ding jong tampi um tan. Tunin laiya tute ho imacha ken kate jou pon. Pathen in lungmonna napeu hen lang. Pung uvin lang. Tunia na chagat u, na pute chagat ho jong hi nikhat ahung kile teitei ti chu. Keima seithei ho kan sei tin. Seikhel lam le kingaidam u tin, seikhah um uva le ibonchauva ding Pathen phatthei boh pi tan, kakipah e. Mi jong, jania kipatna naboipi u jong tam ding ahi. Chuho jouse, niso mel hoitah jong amu ding khat kit nalai. Hitobang phat pha eipeh ho hi chung Pathen vangbohna, phattheibohna ichang uve ti amasa in aphongdoh nom masa. Langkhat a thi ni hi kakipah e ti hi kimoh seinom behseh lou ahi. Ahivangin thi vangset lai ahi a. Thi ahi che che vangin thi vangsetna min, thi vangphatna min. Tunia katupa Pu Boinu thi vangpha achang e ti hi kaseidoh nom kit in, anungsanga, ama nungsanga keiho jong gal le tol hihen lang, galvang hijongle hilanga um jong ana um. Dalha chun kanu toh kakihou. Kei hi tahsa jong adam, ama jong damlou, kei jong damlou hita hi. Koima potdoh behseh hon kahi tai. Ahivangin, athang jama ho gasol ding atile, nachu henauvin tin hijongle, natute nikhon itih, koi adang ho, ijat ti jongle, kapu umlou ham ti sese, vel kamu bol hon ding ahi. Kan ngaito le, hichepa mi um ho in, apu ina ngailut ho hi, athah pen kan geldoh, kati. Tia chu kamu hi. Tute hina dinga, aboina khat uva ana kikithopi a, aboina khat ana kisulham mi jong akihi deh poi. Akhankho a chu, aphung achang pi khat na chu, isempi sungkon kani chatah ahi deh uva chu. Itu che che hijongle, kapu Ngamkholen in kei imu phat le, katulai gil ti. Mi lah lah a, hotel dung a, aloi agol, atohkhompi ho, Kuki Inpi, Haokip insung president ana tulai hen, hoilai mun hijongle, in mu a hile, ikou ji hen ama hi katulai gil ta ahi ti ji le. Akilen chom ji hen. Akikhat chom ji hen. Ahivangin, pute, tute kiti hi. Khankho a kasam a ini nei u. Ei khan, ajeh a houlimpa jong chu. Kei a dinga kapute mama. Kapa lungmen nate. Mongpi jangte. Kapa ana chaget. Kani le kapa ana chaget na hi a Mongpi jangte khun. Ana huhdoh, ana vahdoh. Kapen kuma kapa thinga akhi a, ahijong chu. Kapa hi ana chaga ahi, imacha aneilou ahi. Mamong ho chu nasei le, Khulip apute kom kilhut le, ahin le thei a lampi khat. Phai lhun le thei khat ngaito nauvinte ati. Ajan jan a apu uva Khulip apute koma lhut. Khulip apute ho, Pu Lamlun te ho. Inchen phat lai tah hi. Thum adong uvin ahile, dangka 20,000. Chanti 20 adongdoh. Chanti 20 ho chu tulai a dinga chu alakh a sim ding ahi. Phai a lha thum aumpi jou. Chanti 20 a chu lha thum district a um jou chu. Chu chu, chaga hi apa neo, apa len asin sangin, apu ten asin lah miro jo e ti. Hiche chunga chun, kapa chunga jong ana kilang nai na. Pute, ti, hiche kaga sei lou nom na chu. Lhun khote ucha in, apu ta. Tua umlou pa boi lai a na thi jam lhun dih dih chu. Khatvei sakhi khat ana kap, sangong sema hung chu. Akipah dan chu tua jong hi kanu phone a kasei mang mo. Pute koma sangong tha, aum chan akipah dan, aum chan dan chu. Imacha kape jou lou vang a chu thu dan chu kati na. Pute angailutna u, pute kasama ikijana u, pute khankho ikibolpi na ho hi. Hiche ho chu agil dan chu, atu ahung kihen jep jep phat hin, akigeldoh jep jep hin. Ineo lai a jong chu pute koma iche a, pute in, acha ima in lha lho uva, sa ho in kiho a, acha bom a in kipo a, in lang in jong chu, imai hiti chang, ilu hiti chang kiphasah ji. Kei jong pute nei kahi, nangho, nangho jouse jong pute nei ihi. Chanu nei jouse, jou kei ihiuvin, chapa nei jou kei ihiuvin. Ini sen na chun kei jong hi, til toh, tahsa a hen na kihi lou vang chun ikhen gol ho jong hi, koima apil behseh jong um tapoi. Ajou a, anungsang kani hin kipa chu Pu Ngamsei chapa chate ahi. Songthong ho chu chun lom khat ana kihi, ana hi khat. Tua jong Khomongpi jong dang kin khat khat na kache le. In nom ijat nom hen lang, gina ding ijat nom jong le. Sukholun koma ho kagil uva kahi le chu. Amongpi jang a gi kachen jou lou chu. Ajeh chu ana kicheng khom sa ana kihin khole ma mong chu na. Ine va kipat na ana kigo ma hi ja chu. Masanga chu pute khankho jal a jong chu ana kigeldoh doh ti chu. Hitabang chu hi. Tulai hin kingailutna jong alhom jep, alhom jep jep. Ajo jo le in, athi jong hi mi khat hung thi le. Insung min apohnat vangin, ahung ho jouse. Ahoulim pa ho houlim loi loi hen, hung kikoi ro loi hen, ikin khat a kiche kit ta le, ti atam jo nu ye. Sei jong asei ji u chu ning ka to ho. Am dan chu kati. Jan hia sangai kona thi nu jong chu. Ani la. Ken uain kape a vo, kanu a aman hon alhep, ken jong hon kalhep khu jeng kon, aman jong hon thu thu, ken jong kalhu. Jingkah thi tan tiu le, jan la aman jong hon tho. Ini khen hon ya mun thu thu na ken jong kalhu, athing lam kiti ga kihoupi be ta le. Hiche chu mihem hina ahi. Ajingkah jong jing tho kit na. Vale a hiti kha ti ding ta, ka chole ta aga lu. Athi jeng na, mihem hinkho chu. Tuimei la pahcha tabang, Bible a tekah hi na ma bi. Tuimei kiho lou la hi chu pung 10 a chu. Ai ama thi tai hi kiti a jingkah la vale le na. Pung 6 vel jong a vale le. Ti ho bang mihem hinkho tai. Tuna thil hi hile. Sial hi a, aloipa insung mi a, anei anga it lou a, ipi ti le adam thei dam ta. Mihem chunga chu doctor lam poi, koi am poi. Doctor la le kong ka kivetsah le kei jong. Doctor khat ka kivetsah lou le kei jong. Ai ta nang kibel bel a, nang mi kivetsah ding le ti a. Hilou chu, thempu ho jong khu khat khot na, khat kama mi dam thei chu, doctor jong ahi ti ve ve chu. Thi ama jong lungchan a thi tho tho. Thi nang lhun phat le doctor lam poi, mi thupi am poi, mi chaga am poi. Thi nang lhun le thi na hi, koima cha dal doh am poi. Hiche chun, mi thupi ho khu, athi le, mihing hina mai kivet uva, athupi dia ikhet uva, alupna jong kong, sana kong ikitong le, leinoi a. Achaga ta, mi mo ta kithiam le, leinoi a kim ve. Mithi ki ve ve. Chief Minister pa jong thi jong le, athi le, Chief Minister pa, Chief Minister pa kiti lou. Mithi hi jeng, ei jong ithi le, mithi kihi jeng na. Mithi, mihing ihi nauva, ihung thi phat le panna inei lou dan u chu. Mithi chu mithi hi jeng. Te so ana sei pe u ta so mithi le jin a kilha doh le ana vai ti chu i chi pi mai ta. Tunia jong e ka tupa le anao adalha insung mite. Insung a mi nung khat hung um lou ti chu a hot ding dan ho chu ka ngaito ji le koima chunga teu lou e jong. Kei vang chu ahile ka gollhang heu heu tan ka nu ni di dalha. Ahivang a chu insung a hot dan chu na sei ding hilou chu. Nu neilou, pa neilou ti hi. Te so an meithai chu humpi na mu jong le ek ka re a ti e ti bang bang a. Hitabang hinkho chu mihing jousen i nei u ahi. Tuna jong ka tute ho hi, Khunkho ho, Seuthang ho, imacha kai khat ho ka ngailutna ding hi. Aneo lai uva, ka ni le ka kong hi khotua na cheng kihom a mong a cheng kai. Ahung jiu le ei chu neocha kipan alai. Ka kong hi mipha chu. Seuthang pa, mipha hi. Kingai den si, ipi pi ham chempra pu in pu pi la chun kimo ngai na. Ilang ka mang che mang chun kimo i bal le, i nu i pa dan a chun kingai. I ni i ka nga jong na ki khat. Insung mi mo mo, i nu i pa kingaina tabang a ho na ki khat di hi nai. Tu chan hi a jong hi amaho me hi i mu le. Ipi ham. Lungkinepna khat le, ngailutna khat le, ipi ham khat chu tahsa a hi hung kilang ji. Ji khanom kiti le, a ji khanom ti bona i tute hi, bona i khat na hi, hi jong le. Ei khat na di, adang ho chu ka ngaina poi tina hi piu de po. Anu apa mel a chu hung kimu a, ta chu hung ki um ahi. Amau hi, kina jong le, Telsing gimnam sanga Songthat gimnam hi tam jo mai thei hi chu na, a pali nu hi jong, ama jong hung hi kile, tua Lhun kho hung hi kile, a Seikhothang hung hi kile, a Songthat na Songthat chu, kimo gol ha u chu na. Hitabang chu hi, hitabang hi khat chu na hi khat uvin. Ka kipah in tunia jong, hichea tahsa dama ka hung lhah jou ho ti ho jong hi ka kipah mama. Hitia pute phat, nupate phat namin, pute phat namin. Ima kisei thei hi be jong la thina khat na, a pute, a nupate, a tute, a tubulte tia mipi la hung dindoh mai mai jong hi, insung mite dinga chu lungmonna khat um ahi. Ti hiche kasam ho chu hung kitho hi be mai ahi ti chu ka ga seidoh nom kit in. Tunia ahung ho jouse hi, tunia Hemchi chitin, ka tupa loinu angaina a hung ho jouse, pute hina thalheng in, nabonchauvin ka ngailut nau le ka janau salam kan pe kit e. Mihing hina seikhel, seival um kha intin, seikhel a nung la kingaidam u te ka kipah e. Amasatah in, dana chung hen lang, dana chung hilou. Tuni ka sopinu, Nepchin, alungdamsa, lhahdohna kin le houlimna kin a hung jouse, nabonchauvin alen lou, nachung cheh uva kipa thu seiyin, kichung chuna, naboncha chung uva ka jana salam kan pe e, ka kipana salam. Hitabang phat pha le hun pha eipeh uva amasapen in, van le leiset Pa, Pa Pathen chu thangvahna sangpen kahin pe e. Athichang, athinu thita jongle adamchang, hitabanga kilim thei a, sah le lama, u le nao, sopi sanggam, nu le pa te, pi le pu te ho, naboncha nahung jeh in, achung cheh uva kipa thu avel kan phong kit in, pute phat ahi jeh in kei jong, lai khosung veng sunga, hiche area sunga ding ham, hilangkai a dinga chu pute, ajo in, pute langa, mi ni an sei tai, khat chu ahile, ama dinga, ani mong mong ahin, abana sung sunga i khon na, ujan ham pute langa an sei kit uvin, Tua hile, kei a sopi, a pute, chate ho dinga, tute ho dinga, pute khat in role ahi. Chang khat chang ni pute hon jong kam nave, tu le chate ho lungmon na dinga, chang khat chang ni chang le seidoh ka nom in. Hijeh chun, alungmon thei vang, alhamon thei vang, khonung khoma jong le, anun dalha ta jeng jong le, adam chang hoi, phatthei achan thei uva, anun adalha, adalha chunga, aban uva hamphatna vangbohna achan theina diu ahi. Apute in mailam in khua phattheina achan theina diu ma chu kam nave ti chu vetsahna chu kei chu kahung din ahin. Tunin kagel lai le kakipah e. Thina chung hijongle, apen khompi ti dam, asopi mong mong, mi upa tah u hijongle, Mangboi, hilanga hin, lam lama min ahile, andal theina hile, kalung amu mama jengin. Janlhah chun kakihouvin ahile, khulanga ho chu gamvang lai tan, tulai gal le tol ahitah jeh hin, hung theilou ding ahi. Koi chu apang thei dem tia hi, u te ho toh hung kigel u ahile. Khat le, ka u te la ho chun, U Thanglun ahin, kei chu apa ahin, adang ho ahin. Ami hi am talou ahile, nang nache le nang hung ding ati. Seithei le, kisei mo le chun, ading ding kahin, langkhat na asopi jong kahin. Ahinla, chapa Mangboi hung in ahile, ahi di bou tah hung tah jeh hin, ama ding le, chamkim tah na sei e. Tulai tah ama jong hi, inam sunga dinga, pan nasatah a, genthei hahsatna hung tu ahi. Insunga hitalou a, nampi a dinga, ituma imu in, pan ala ta ho jong, hesoh kei in. Nama dinga ahinkho kal ngam a, nama dinga asopi sanggam a thi a, hita hinkho ahin man tou ahin, tunin ama hung in ahile, alung among mama jengin, sopinu Nemchin jong, asopipa hung tun sunga hin, alhagao alungmong ding ti katahsan in, hijeh chun tuni hin, kagel ahile, ama hi mi kitah tah khat ahin, sopinu hi. Tong le tham jongle, tong ngai tah le, mun chu tah pang khat ahi. Chuchu chuna jong hin, ho langa jong hin, mi chun, ima chu eimu lou ahi. Ahinla keihon, kavet dungjui uva hi, Bible thulhung dungjui ahi. Hiche tahsanna lhungpi jong hi, kana kibah hon ahi kei. Hijeh a kagel ahile, tunia hi kamchang khat beh seilou ding hi kanom pon. Asopi khat kahi a tah chu kahung ding ahin. Um ta hijongle, kei chu ading ding a um pehpeh kahi jongle, Mangboi dinga jong chu langkhat a apa kahi. Apa mong mong, api na pa toh, kamin jong kibang nalai, kamin jong Ngamse. Ama apa Ngamse. Apa vang chu thusei lasa ani phal tin. Kajol te ho hi thusei lasa phal tin. Kei bou kahi in, ami mo hi. Thu le la sei thei lou. Mi banga kam phal mi jong hilou. Ani education jong seidoh thei lou a, mi chang thei ho kani. Hijeh chun chate ho kave na hile, aphal thei le jeng na hile, kakineppi mama jengin, hijeh chun tunia hi, kasopinu hichan geiya hi, insung mi an neipu ahin, asopi ho ahin, nasatah a ahin boipi u ahi. Athina ding hi phat sot tah hi isei tauvin. Iginchat, kaginchat laiya chu thilou ahi. Tua aphadom tai, adamdoh ding tai kiti lai tai, photlou changa hi ama hi. Hita, in beisan kit ahile. Jani chun, New Hill le mahin, Paukam, Pu Paukam le an neipi in, Phakhuva kiti, Pi Phakhuva hin, Golden Jubilee, kum 50 lhinna Jubilee chu bol in ahile. Hia chun, kachin, kum khat vel chun, hitabangin, na sopinu Nemchin chu aum tapoi ti thu ka ja e, ka venu a. Chu program kibang ahi jeh chun, in dalha thei jong ahi ding. Ahi jongle, jing nikho chu, hui mai thei ding. Kum khat kum ni ho ahi ta le. Program kichai teng le kivaihom dan chu ngaito te kiti hi. Tuni lang kahung suh in, hichu kingaito in, tunia jingkah a hi, houbung mite lang kan dal ahiuvin, chungchang chu, hiche chungchang chu, ken jong, pute phat hijongle, chang khat chang ni beh sei ding, poimo ahi ta chu. Kahung dingdoh ahin, sei ding mang khat ding poi, hijongle, ka kineppi ama ahin, ka sopi ngai ta ahin. Jingkah nong te hi, i vet lai ta, jon jong, u Yang ama sei ta ahin. U Pasei ahin, U Seithang ahin, U Lunkhu ahin, amaho hi. Hoi a pet thei ahi pouvin. Bon uva, a thisan gei uva, keiho thisan ahi ta ahin. I he lai le. Songthet chanu toupa chi ahi. Tuhin, a gel lai le, chi hu jong, a kingailu mama in. Hijeh chun, hi khu nom i am ha ti jongle, kipuna ding san ahi le. Pute ho hi. Hi tuni jong, ka sopinu hi, hichan gei a hi. Na ngailu uvin na khohsah uve ti hi. Hetthei na dinga chu, ken jong, ipa thu hen lang ahilou le, ama chanchin a hi, hichan gei a hi, mi tom ngai hi, mi phal ahi. Adam lai in jong, heu eiti hi, pi jong ima kin hi jongle, mi hahsa ki, hinla, ei ngailu mama ti jong hi, ka sei lou nom in, hichun tuni hin, ka gel kit ahile, naopa David jong hin, achunga hi, vuina kin ho, lhadoh kin ho, an nei kit ding hin, ahile, ka lungmong mama kit in, ka sopi khat ahin, ka gel in hitobang dan ani, dan ani jongle, hichan gei a hi, khosung mi ahin, gamsung mi ahin, sopi u le nao, lamka lama koi koi jongle, i dal a cheh u ahile, ka kipana, lentah, sangtah, na chung cheh uva hi kan tung lai in, tunia sopinu hi, na pha na tohna ho, na ngailutna jouse hi, hiche non a, ale so, ale ja, Pathen phattheina pu uva, puten jong, insunga hi, mabana hi, tidam lodamna nei uva, hitobanga hi vangsetna, kum 50, ahilou le kum 50 talou a, kum 70, kum 80 na, hinkho anei uva, Pathen ahet uva, Pathen panpina hi, ama hi, Pathen in apui jing ahi ti chu, ka seilou nom jeh a chu hung ding kahin, nusang khat, ka sopi khat hin na rol in, kei a sung sung ka bol chu, ahi jeng a dang bol thei ka nei poi. Hijeh chun tunia hi, chomcha jongle, chang khat chang ni beh hi, nusang hina a, ahilou le, pute khat hina, seilou ding ka nop jeh a hung dingdoh kahi jeh a, chomcha kan seina, seikhel, seival. Ama hile, nei ngaidam. I seikhah ma le tu le chate ho dingin, Pathen in phatthei boh tahen ti chu, ka seilou nom jeh a, chomcha kan ding e, ka kipah e. Pute phatna hung houlim Pa Jangam ahin, Pa Ngamsei ahin, chule, nungsang mina hung houlim Mangboi, Mongpi Jang ahin, amaho jouse chunga, kipa thu in i phong uvin, tuin i phat lou aban ana cha lou hitin, haosate, VA, ahilou le haosate, ti khat phat aum in, amahon phat hin lau intin, amaho phat hung kichai chai ahile, CFPS, PF te phat, amahon aban an kilo pai pai diuvin, hetsahna kan nei na ahi tuin, khosunga, haosa ahilou le VA ho phat na pe u hite. Nu Nemchin in, Ji Khonung, Ji Khonung ahung lhun a, ahung lhun a pat a kahinkho man dan ho, apan dan ho hi, kahung dindoh ngal ta le themkhat in sei inge kating. Ama hung lhun masanga jong hi, jong in pute hon sei tai. Kapite ho jouse jong hi ama in kong en sin ahi. Ama chu anite koma hung lhung ahi. Kei pi kei nu ahin, Pa Seithal nu ahin, Pa Lhunkho nu ahin, aji chan gei ahi. Ji Khonung te kiti mong mong hi. Pute ho Songthat sungkon mong mong kahi jeh uvin. Ama jong hi ahung, Ji Khonung ahung lhun hin, kei khohet, kei hetna pen in jong hin. Amai ngal in, anop nop jong akisei in. Kitahna khat hi, houin lang, houbung lang hi, alang khosung mi, minu lang hi jong le. Kikhoneisahna khat, maingelna khat hi ana nei jin. Ama hin chapa hi, chanu thum anei in, chapa hi khat bou anei hi. Chapa khat ahi, anei hi, iti ham boina hahsatna, khosunga mun khat a duty ding ham, ahilouleh ipi ding ham ti hi, achapa hi, Jang David hi, ahung jao popo uva ahile chun, kei koma hin complain ahung bol jin. Ipi bola nanao chang khat seh seh ahi a, hiche va khu jao ham nakoudoh ding ahung ti jin. Hiche phat le hin kei hin nom kasa ji poi, aloi ho koma jong, David chu hethem uvin lang hiuvin, anu alungneo behseh in nungsol tauvin kati jin. Hiche phat le ahung nung jin, ahom tho mama jingin. Hiche hi, David, thal khat pohgih ti ham khat toh, ipi ham khat anei popo le chang ma hi kei koma complain ahung bol masat pen ji ahi. Chu hi kagel a hile, insung angailut dan, khosung angailut dan ho bou, ana ngailut dan ho hi. Kapite ho athi gam tauvin, ama bou hi tuhin nu kati ding uva jong, ga kisei mai le nu dang chu um nante. Keiho Songthat sungkon nu ti ding ahi, tutua Ji Khonung a cheng la ahi mai, achaina ahitai. Ahile keiho jong kathomhao mama jeng uvin, um kasa mama jeng in. Hiche jeh chun, Ji Khonung kiti chu, amahon jong asei tauvin. Telsing sanga chu Songthat hi hana ma nam ding ahi. Hiti jeh chun, Janlan Pu Mangboi jong nam lang thu in jong tampi hung hi, pungkal ni jen ho hi ma, nam lang natoh dan ho, hilna, aho jong tampi hi ui. Chu jong hi kipa um kasa mama hi. Athinu chu athi um ta jong le. Ama hi, tin chung khat in kikou hen lang, Ji Khonung hung houlim in kiti jong le phat anei lou hi. Ahivangin, aninu, anu, angailut jal chun, in dallut uvin. Ngailutna thu tampi thugil tahtah jong jan lhan jong seipeh uvin. Tunin jong pute phat in jong, hoitah in thu iseipeh kit uvin ahile. Kakipah mama jengin ama koma jong kipa thu kahin sei nahi e. Adang Pu Ngamsei kiti ho, kapu Jang Ngam ho chu ahile mi hung jap jap ho hin ama hi. Kei het dinga chu adang jong hung kha nante tu chu hi. Ahung, amu patna khat ahi jeh chun. Kipa um kasa behseh e. Hiti jeh chun request kahin bol e. Kei hin, adam lai hin, tong nao hi chapang jong le. Ji anei a, mo mai mo di bou hi kabol. Ahile khatvei hi kajo le. Ahi em ti. Nadam pen, Pathen ahin, Hijongle nanatna hi agil in. Insung miten, jana thei thei po na jo le, eidonbut poi. Ipi chu hitale, tua hi, insung mi unu umlou ahitan, chapa jong chang khat seh seh ahi. Pute hon chu insunga ding jong hi, khankho nan gel kit diu ahi ti jong chu kan tep son son hi kit in tin. Tun jong kei, Lulun chapa, Lulun chapa, aji jong hi, ningkum a chu kicheng hon ahin, ama jong hi, nangho Songthat chanu mama ahin. Tun chi van khat nin pe kit leu chun, avel a alui a ikingailut nau hi, tan lou ding ahi ti hi, kan tep son son kit u hinte. Hijeh chun, tampi hi sei ding um in, ahinla sei them lou akihi in. Jouvin Pu Mangboi in, houlang confuse themkhat ahung chen, hilai chu halkhat hilchetna themcha khat nei kati, kei het dan in. Ji Khonum hi kana chen til uva pat a hi, Sabbath, kapa in eina seipeh dan hi, hin sei leng. Keiho hi EFCI, Presbyterian a ana um dan kahi. Kapa in asei dan hi. Presbyterian a eina um uvin, Presbyterian a kon chun lhagao kana chang uvin. Hiche lhagao a kon a chu hiche, Sabbath thulhung hi man ding ti ahin mudoh phat uva chu, hiche a pat a hi Sabbath hi kilha lou ahitai, ati. Ji Khonum kana chen lut uva pat a hi, kapa te, kapi te, kapu te ho hin Sabbath thulhung hi ana tucha lheh u ahitan. Tuchan gei hin atu acha ten jong katu nalai uve. Kapi kapu tu chu ta, katucha lheh jeng u ahi. Ahile, kapa, keipu hi atahpen ahin, keipu bana hi, tua, thinu tehpu hi kapu te lah a neopen ahi. Ahile, keipu bana pa hi Changlei langa ana chengin. Ama hi kapa hin chua hin hung chengin tahi akou ahile, anom poi. Nahouna lelhah lou le hung cheng ponge ana ti. Ahile chen kapa hin lelha ponge. Ken min ijol jol a, min itil til a mang jong kahi poi. Pathen lhagao a kona hiche thulhung lhagao houbung hi kamudoh ahin kalelhah lou ding ahi. Hung chengin, hung chengin lang, Ji Khonum a chun, eiho, nangin jong nadei khat chu, Christian nadei khat, houin khat chu phun in lang. Kei jong kahou kalelhah lou ding. Ahung cheng nom ho chun, nangho adei le nangho a cheng lut ding, keiho adei le keiho a lut ding. Eini a bou chu um ding ahi, tahi ana kou ahi. Hichen ahungin, ahile ahung lhun tel lai u chun amaho a in ahin, akikhom jiuvin. Keiho joh hi, Sabbath ho joh hi, khotung masa ho in nei masa kana hiuvin. A in uva akikhom jiuvin, chea kon chun, abang le Monel phai langa KBC hi lai akikhom jiuvin. Hiche akikhopna uva kon chun, ahung pang, hung pang uvin houin ahin sauvin, KBC houbung ahin sauvin. Tuin, a Sabbath thulhung chu, anei tahtah tilou, ahe tahtah tilou chun, amoh man man thei. Ahilou jeh, kiti mai intin. Akeiho chun kahet khah jeh uva kaman u ahin, ahethem lou chun dei kit lou beh ahi. Hiche chun, khat le ni u le nao hung cheng ngam jongle, KBC lang joh ahin acheng in ahile. In lhomcha, kho neocha kahi vang uvin, KBC lang hi atam in. Sabbath hi angai ngai, tua hiche uva kapa neo toh, se a pa Seithang toh, keiho, in thum bou se ahi Sabbath nai tuchan gei ahi. Ding lele kahi uve ti hi, chendol a, kou langa jong chu, pute lang, ahe khalou, lungdong ho um jeh a chu. Ichan gei a hi ana ding ana pang kahi uve ti chu kahin sei nom in tin. Sei ding tampi um jongle, kipa um e ti val sei ding kahepoi. Nu Nemchin hi, phat sot tah hi damlou ahin, adamlouna hin akijen, akijen, akijen in. Ahile, khatvei ahung kandoh hin, khatvei hi ahung vai. Kakihoulim lhonin, Pathen thu kasei lhonin. Insung thu jong kasei hon in. Numei secha hijongle, minu mipa um talou jeh chun. Insunga inbul mi unu khat kahi jeh chun aman jong lunggel ngahna hin anei in. Kakihoulim hon in ken jong Pathen thu kahet khamkham, insung thu kahet khamkham hin kalhamon jin. Hiti chun, hiche kakihou hon chu achaina ahitai, kakinungho hon tapon ahi. Aphanom ahi nai kiti, agim e atiu chu akija in, aga, ahung gim e atiu le, akisuh pai in, hitin ahung pai in. Jana chu, ichan gei hi dinmun hi kitoh ahitai ti chu kasei in tin, sei ding tampi um jongle, ichan chu hin ngang kating kipa um e, tampi kasei sangin, tua chan kasei chu, kana chen dol u chu khosung level a, nu le pa um talou jeh a chu akhel a hung ding kahi tah jeh a chu, ahaosa ding pa hile chapang nalai a jinei kum vanga mi lah a kading doh a thu kasei ti chu um thei behseh nailou ahi jeh a chu aninu kei in, halkhat khochen dol thu chu kahet khamkham a keima mu khamkham, kan sei in tin, sei kir, sei val um le kingaidam tin sei kha Pathen in phatthei boh tahen. Khosunga, haosa langa, houlimna, phat hichan chun ahi in tin tuin abanin CF, ahilou le, CFPF te phat ina pe diu ahi in, amahon phat ahin man chai uva ahile houbung te phat hung hi ding ahitan, phat jong hi, neokhat chu aum thou na in ahinla, neokhat chu, themcha khat chu ahung chol kai kigo in, ipi hijongle, houlim sao jep ding lang ho vang hi kichai ahi in, tu langa hi, kagel dan in sao behseh jong umlou maithei in kagel in, ahinla, ipi hijongle phat jong nisa jong sao tah um nalai in, kiphalam lou hela chu hung houlim diu hi in tin tuin CFPF te phat ana peu hite. Masa in, thi ni man ni dan ni nikho jongle, Pathen in kivui thei ding le, koilhoh thei dinga hitobang phat pha phat hoi imusah uva, sa le lhanga, u le nao, ji le vei a, gamla tahtah, pute, boi in, mun chom choma kona hung ja dinga lom, houlamkai pastor, le mun chom choma kona hung ho jouse masa in, CFPF minin, jana salam kape masa e. Tuni hin thusei hi hahsa kasa lheh jeng ahinla, kalolhun le kaloi ho, chairman pa hin, secretary pa hin, treasurer pa hin, kana kihouto ahin, nang na phat na man ding ti. Kei mang ponge, kei thusei hi apat jing kahepon. Thusei hahsa kasa behseh kati le, ana kituhtuh chan jeng chun kanel diu pon, kei kahung kan sei ding tin. Jole pon kan khu masa, thilpha kan bol masang uvin, chaphat chan ni kan sei nom in. Tahsa dol lama chun apute chu akinga hin jongle, pute lang hilou in, CFPF na kan sei ding ahi. Nemchin hi atahsa dammo hi, nang gulu na ma hin, taokhom en ngol a kitaokhom teng le, kanu neo adammo e, taona ngaicha e, taopiu te ti hin, vei ni vei thum hi, en ngol taona aphong ji in, akitaopi ji in, ahung damdom dan khun akhe ji in ahinla, adam tahtah theilou khat in aum in, hospital hilai lai kapui uvin, hilai lai kavetsah uve ti hi, a report ahin bol ji in, taona thumna kaneipi ji uvin. Kei jong khatvei, doctor la um lam la kihel u khatvei hi, Pi Khumnu ma taokhom ni hin, lai hin kahung kibang pah in, Nemchin hi khatvei beh kavet lou le thei ponte tin kalungthim a, puna tah in, ka gari kakham in, insunga kalut na kavet le ana um poi. Chomkhat jou hin an neipu kamu in, hoiya che ham, hoiya um ham kati le, chua chom le le a, hoi hoi langa vat u ham, kahepoi atin. Akhuti le, hichin pham cha ham, pham khat kidon hen lang, ti hanu, che pei pei tang jong kalung akin e kati. China chu kimuto hon lang, kavet di dan ahi. kakimuto thei tapon, adam hitam, avale le thei le tia hi, lungmong sela kium ni in, jani in, itute uvin, Tonglal venga, kum 50 lhinna Jubilee aman nauva, Leilet CFPF chairman pa hin, itobang thil um ta jing le nahung lou dam atin, huti le kahung thei katin, tunin kahung in, hijongle hitobang gamsung lhangsunga Songpi area kholhom sai jongle Christian fasting a an ngolin akitauvin, tukum 2023 a May tarik 3 a kipanin, igam u ilhang u ahung buiyin, itao lou, ithum lou jong aumin. Ichan geiya taona thumna ni panna ho, igam u inam u ihuhna ho va jong hatah in akitauvin, gamsung jong mihem ho jouse jong hi Pathen jalin taona a, apang lou kho hi akim behseh tapon. Chu jouse jalin jong tuna ho koma le Pathen koma kipa thu kahin seiyin. Chuchu Songpi area hi athi amang um ni le kidalto a, kivilto a, insung mite, khosung mite lhamonna le kipapi thei chana kipapi a, lhamonna thu sei a, thilpha khat bol ding ti hi, kilolna jeh chun keiho Christian Fasting Prayer Fellowship jong ahoi ahoi lou thil chom hintin, insung ngailutna, khosung hung sung athinu ngailutna jalin, pon khat hin khu ving katin ti chu, Chairman, Secretary, Treasurer hung doh uvin lang hiche pon chu hin khu lang chun kipa min ti. Chuchu keiho dinga, tunia dinga, kaphat u achaina ahitan ti. Secretary pa, ahung masa hi chairman pa ahin, anu abana hung hi treasurer pa ahin, secretary pa ahung doh lou ham. CFPF ama din pon a khu le kaphat u kichai din tin, second bolna kat kinum uva, seikhel silva le dinga dam utin, ima lam uva Pathen in ima pui jing utin, hat jing utin, hang jing ute, an ngol pungin, tao jing ute ti hi tunia hung kikhom, nu le pa te, nungah gollhang iboncha uva, kahin tipnau hinte, kakipah e ti chu kei phat tate. CFPF te, na thilpha bolna chung uva, thilpha pa koma na kisan diu hi mai intin, phat u abana na cha lou hitin, houbung te phat ahung hitan, houbung te phat na hin, jou a ina sei ma bang uvin, abar maicham te hung hi intin, aban le nute anung hin jui pai intin, Bethlehem maicham sung pa in ama le sung hin tin, amaho hung kichai chai le, CC te hung hin tin, CC te hung kichai chai le, khosunga houbung, khotol houbung te phat na, chuchu CEC te hung kichai chai le, phat nou ja ban an lo pai diuvin hetsahna kahin nei in tun amasan, abar maicham te phat na diu te. Pa jong loupina chang hen lang. Hinkho a kipa ti le, mi kin phat loi ngaidan chu. Kipana tah tah thu hilou in. Athi amang, hiam khat, mi tamtah hi, lungpoh lou, ahilou le. Thina chungchang a jong lungkham tah a hinkho man ahi. Eiho damna lai dang ho in kiboipi khom thei a, kalsong khom thei a, sah le lhang a, houbung mi ahin, chule, khojet khobei ahin, angailu chang kalsong khom thei a, eiho pan phat thei lai u ti jeh a chu, kipa thu sei bouvin, thi jeh a kipana hilouvin, adam lai ho i kivilto thei nalai pan phat phai pen ho jeh a kipa thu asei e. Chule tuni nikho a sopi u Nemchin hi houbung khat in adol in ama hi adang hon helou bit jongle houbung mi ho chun kihethem mama in mi tomngai, mi pha, ngailutna nei mi ahin, tuni nikho hin houbung mi jong aki-it in, chule insung mi jong a-it ding ahin, chule akhosung mi jong a-it ding ahin. It cheh cheh jongle atumbeh a sei ding, aji dinga na pen ding isah ahi. Hijeh a nam tile nupa kitoh mo tah jong khu athi amang ama le anu thom hao ding ahi. Hijeh a nam tile mipa apohdoh a le in alhun a le amasapen a ahol chu koi ham? Achate ahol pon. Chate jong penpen koma nanu la, ati teitei ahi. Chule nu in jong alhun a le, koima dang ahol pon, napa hoiya che ham. Hiche nupa kingailutna pa hi, mi jousen anei ahi. Hijeh chun tuni nikho hi, hiche hiche jongle, inneipa dinga hi hahsa ding ahi. Put khat na chu kajen khop tai ti mai thei ahi. Ahivang ngailutna jal a chu thoh tun tun a um ahi. Mi kimkhat lai chu jen man lou va thi jong um. O, ipi le, kajen man lou um ahi. Tua ama hin lungchim tah a ajen ahi. Amang lunghai mama in tin. Chule thina chunga hijeh in, eima thu ahipon, pa program ahin. Hiche chunga, ajo jong kana sei neokhat, insunga neokhat houlim kana nei. Pa in phat eipeh ho hi, mihem in potna jeh a jong hi, pa douna sei kha thei ahin. Hilouvin, pa in adei hun hun a thil abol ahi. Pha asah hun hun a abol ahi. Pa chun eia dinga thilse abol lou ahin. Hijeh chun neite hon hethem diu. Chule houbung mite hon jong tuni tilou hi ama dinga phat um thei talou ahin. Ngailu lheh jong leu hen. Hichun houbung mi in ngailutna jal in imacha bol thei dang kinei tapon. Nai lama um ho. Keiho hi, ajou a kal a khat khat in gasei na chun confuse che mai thei ahin. Family of the Way houbung hi, songpi a jong umin, Palin a jong umin, songpi a jong umin, iti chun lungtin ding, Phailin a umin. Alhangpi a kikaikhom nau chu Phailin ahi. Ahinla, mun gamla neilou hahsa kahi jeh in. Sabbath ni changa Phailin mun che khom ding chu ahahsat jeh in, umna mun, umna mun a maicham um a khoh poi. Kut nikho ho le adang dang ho ahi phat le vang kisukhom ding ti hin, kiphatsahna khat ana um in, hichun songpi lang ahin, Palin ahin, chule songpi ahin. Jikhonom ahi, hiti chun amun mun a hin maicham ana um in. Tuni nikho a jong hi, chulai mun a hi ahile, hilanga hin songpi langa hin, in jam khat chu kiloikhom a um in. Ahile adang ho hin gal a kon in ahung kidal in. Houbung chena lhangpi, pute paten, Tangkhul te pa chan jong, pu chon pa chon thai ti bang chun houbung in dan le mol neocha cha kinei in, hiche dungjui chun thina manna nei ama le, thinu, athipa ham, insung mi in ama mel a chun dingin, akiti in, bel khat in kipe in. Chule akung khuna, mi ho chun anop nop a khu in, kang asan ti ngailou ahin, keiho hin pa kona thupeh khat, hiche rong hi, blue rong ti ham, sinai rong ti ham ti hi akijang in, achunga hin melchihna, Jonah pon lap ahi jeh in, David Star akitah in, hiche chu Jonah nikho ahi toh kivetsahna a ana kibol ahin. Chule koi tabang ham khat chu, ajing nikho, athai nikho a, insung mi in angailutna jal a, tabang a chu kosana ham khat um jongle, houbung property hi ajah thei dan dan a ajah jing ding ti hi ahi. Program ho hi hen nang pi jongle, tabang a chu ajah doh ding ahi. Free hand kibol ana hi in, ahinla hiche lang hi ahile, mun gamla ahi jeh in, amaho in, mun gamla a ahung sotna ding chu hung hahsan tin, manga ahi thei dan dan a kimanchah teng le hin tin. Chule, jing nikho hi, Salnit akiti in, pute pate hon nidang lai chun. Tu hin ahile, lhamonna thusei khomna. Insung mite a dinga lhamonna thusei ana um in. Chule ni sagi lhin ni le hin, insung hi Bible thu dungjui a chu, insung athi, insung hi atheng lou ahina dol a, taona a suhthengna ana kibol jin, nidang lai chun pute pate in lhadam lhah ati uvin, tui theng in, thil chu kibol uvin. Tulai hin ahile, taona a thengsona pa angai, insung chu anung bana vangphatna le hamphatna damtheina in, hiche insung a chu pa phatthei boh channa dinga, hiche jing 7 ni kibol ahi. Hihi mi ho in het in hon, na het thei diuva kan phongdoh ahi. Tin, ipi jongle, tuni nikho hin atopna a nei bol thei sun u chu, pon ho vel chu ahile, hop matha ham, ahilou le sil matha ham, tiam khat chun amin, bel hi ahung hi ding le thi alhou thei diu ahi jeh chun, insung mi in atu acha chang, en ana kihon thei u ding, me po cha ham le, hitabanga chu ana jah jah thei dinga, bel hi mit a mu thei jing dinga kan pe nom ahin, tuin finance pa hung hen lang, bel chun choi hen lang, eini kihon kiho. Thon jap jave, bit, khalina ho in, phatop na kan tin. La lo mo finance pa hung. Inu, ichau, isopi, Nemchin mina, insung mite in, nei kiching diuva, kan pe to thei diu hin. Loipa ngei in, hin la la phante. Chan chu houbung phat ani hin tin, ajouvin kamasanga hon neokhat ahin seiyuvin, hiche chu neokhat hilchetna hin nei kating. Sabbath nikho kiti hi Pathen in amite toh kikah a melchihna eikoipeh nikho ahi tia Sabbath ti jong ahin, athulhung hi Israel thulhung ahin, acholngah ni chu ahile Sabbath ni hi, ni sagi lhing ni hi, hiche hi nahet them diuva mi masa kan phongdoh thei hinte, kipah e. नहीं हो क्या? माइक्रोफोन तो नहीं हो। नहीं था, नहीं था। नहीं था। नहीं था, नहीं था, नहीं था। Asei jouse, sei masa, sei ni phat kipa um e. Kipa um mong in. Ilen nau vannoi leiset hi aphat talou le ahoi talou chen. Thi a mang a amai kimu lou, alung kimu lou dimset na hi. Isopi u, ingailut tah u, Nemchin in eidalhahna chung uva mi hijat jong hi kikhom dunga kaginchat lou ahi. Ahinla, chunga eisem pau pa jeh a, ngailutna le ama lungsetna le ama thu le la nei ngansen ahi jeh uvin tunin isopinu lungdamsa lhadoh thei ding le vuiliam thei dinga, sah le langa um u le nao, nu le pa, sopi sanggam, mi hijat hung khom ho kangaito le amasapen in nangho jouse jal in Pa Jabet chu kathangvah in kahi. Tuni hin keiho houbung u jong khomcha kahiuvin, mi lah a kadin ji teng u jongle mi lah a thusei khalou ngan kahiuvin, lasa khalou ngan kahi jeh uvin, dindoh jong hi hahsa kasa mama uvin. Ahinla tuni hin, kei alhasam pen le amol pen hijongleng, kasopinu, kanu, nu kachan khompiu, kahina jal uva, ama neidalhahna ho, insung mite hon jong apuna in, houbung mite hon jong kapuna uvin, anu chanpi hon jong kapuna uvin ti vetsahna dingin, houbung sunga hin nute ho themcha kahi vangin kilolna neocha khat kana kisem uvin. Tuni hin kasopinu, kanu chan khompiu, insung mite hon, anu mitna, kanu anu chan khompi hon angailutna jal a, nanu mitna nana mu jing uva, nana kichen jing diuvin, nute hon kabol thei sun, belkang cha hijongle, Pa mina nahung sanpeh diuvin, kaloi ten dingin hichan hon in lang, kihon na chun kipa um e. Isopinu, ngailut jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin sei u. Mi hijat kikhopna chung uva, ama langa vangpha. Kakipah e, kei phat chu chan tante. Insunga chate ho hin phat khat hi, phat mantam tah hin, phat khat ahin thum uvin. ham ho jong chu ga phondoh pi ding kati le kana hei in. Tu hi houbung te phat na hin, houbung te phat hung kichai chai le, khotol houbung hon an chai chai uva le, chate ho phat mang ding ana kiging ding kan hetsah e. Tuin, het mai ta. Sei thei lou cha jong le houbung kin ahin phat hin na jing kati. Jani a pat na Nu Nemchin ngailu a khosah kholhang ahi in, mun le mol a gamla tahtah ho hin tuni chan gei a ei umpi jal uvin achung cheh uva kipa thu kahin phong in. Nu Nemchin hi asei masan un seitan, mi kitah, mi pha, toh le tham chu ngai jong mi pontho. Houbung lai a jong homtho tah khat ahi. Ama hi houbung ahin, kin le dong amai jong le an le tui hona mi phal tah. Chule houbung a kitahna nei tah le pan le jing. Soma hi tah tah ga masa, tholo, kiti ho, jouse khosih kiti ho. Mi kitah khat le houbung kai hat tah khat ahi. Keiho hin kiloikhomna khat kanei uva center a Phailen a hi, kun ho kaman teng u jong le, kilungtoh tah le kilungkhat tah hi, auto khat in kakilah uva le, kakitoh chet chet u, mi tam jong kahi. Ama hung dammo na hi, ningkum langa pat jong hitan, ningkum langa pat na chun, houin ahin jun jou tapon ahile. Lungthom hao mama jing, ama touna mun hoi le chia hinla. Ama leiset tahsa chu umna lai jeh chun lungmonna khat jong toh kinei nalai in. Tuni khu hin ei dalha mong mong tauve ti hi akichen tan ahile, makho ding kagel a hile, lunghel jong kasan. Ngai um mama jing in, homthom mama jing, houbung lhom akihi jeh hin, maicham a hin khat toh akai lou jongle kikilang jing ahi. Hiche hi vel a le, kei jong hi, hilai khosunga hin khanglen kahi. 97 bui a, 98 vel a hi Sompi a hi, kei hi kahung chen in, hichea hi ana cheng kahi in. Ama hi ahung lhun na pat na, lai a khosunga hung jin a pat na hi, sakho khat na, tahsan khat na hi, kana umkhompi peh ahi. Tuni chan gei in, mun chom a kachen tah vang in jong, tuni chan gei in, maicham a hin kakaikhom jing nalai hin. Aman, hiche tahsan, Sabbath houbung, thi chan gei a, ahin jin hoi kagel a hile, achung hin kakipana kahin phong kit in ahi. Tuni hin, chule, aloipa jong hi, finance ti ho, Bethlehem maicham a finance khat tu hin, ama mi phal tah ahi. Tuni adammo, ka u Nemchin dammo a, houbung miten jong bolthei dang ima jong ana kinei poi. Maicham a, Pa koma ithumpi lou, itaopi lou ti chu bolthei dang ana kinei poi. Tuni hin houbung ten ngailutna le vetsahna in, ama nina ana kichim jing ding uvin, pon kitel a chemkhat matha ding ahi jeh chun hiche vel hi, ama mina ana kichim ding uvin, finance pa, in neipa hi ama khut a hin pe lang hiche chu, houbung te a dia kin kachaina hung hin tin. Thu jong hi itam sei le seikhel a tam, ilhom sei le seikhel a lhom ahi. Hiche chu hin tin seikhel seival kingaidam tuin finance pa, in neipa in hiche vel hi hin kilah le phante. Houbung ten kabol thei sun chu hiche ahi jing e. Kakipah e. Nute, keiho, lai ji khunom mun a hin, in ni bou ahi, Songpi a kakai khom u, kalhom mama jeng, tamtah hi hanang hile, houbung nute hin, thapoina, ipoina jong kinei lou ahin, hetna khamkham in, theina khamkham in, sol ni tho lou, loi kati lou ta. Hijeh chun, tuni koi kau dem si, ningkum lai chun kani ging mo mo le, pa lungset in jal in, ani gal kai kai ding. kalungmon tah in eidalhau, hao kasa mama. Nikum lai lang chun lou kona kimu a la khat vang teng kimu lang a kanu kilang a nikum in. Kapau kan bu phei di kati le ama hi anom mong mong hi a-o thu hi. Hiti khun akhon hi khun. Phanan te ti dan. A-o hi sum lou. Nommo kasa kei in kapu. Kanung vet vet nai le. Hiti khun ibol, ibol, ibol. Chi hon tan, chi hon tan. Ama hi ni, khat mi tang ka lou kona ka hon la, chilai khun ni tong in. Yang nommo kasa in, akeng ho chu bol hen ni le. Ka dalha pai jal le nommo kasan. Ka kumpa in chomkhat ka kihou. Ithuboi thu, gal thu ho ho hi asei. Insung la kinoh phat in. Jamna ina um hen la, eiloi i kiti di tam, ani kiti di ka kihou lim lim hen. Tuni khu in Nemchin nangin jong. Insunga, nachate hihen lang, khosung mi hihen lang, houbung mi nangai hihen lang, nute hihen lang jong le. Tuni khu hin nang jong, naleiset in khu hi, houpi thei lou nahi tan, nuten hetna kham kham in houpi thei nahi lai in, nahung kihil in, houbung jong kihil in, hetna kham kham in, nuten jong akihil in, maicham akisem in. Ipi hihen lang jong le tuni khu hin, nangma nakamsuh jong ahi, hin kihouna uva hin, houbung tam, in tam, kini hen lang kiloikhom tam hile chun, ijakai, thapoina hihen lang, suhlona hihen lang, ipi lona hihen lang, um ding ahi, chu chu ani talou ti chun ama tah angel in, ijo kham kham bol ding ahi, phat sot tah che ding in, phat chomcha khat khat vei ni vei keu hilou ding, phat sot tah che ding ahi jin, mi tam ihi lou jing, ijo kham kham ani ama hi, pon thang lang pon hi, ama kamsuh na, chun tuni khu hin, hoi lang hoi lang jong, tute in, ikilolnau tuni thang lang kahin, secretary nung lo lang. Amasan hitobang phat hoi phat pha. Dan a chung, kan a chung hijeng jongle phat hoi phat pha eipeu, ipau Elohim a chu amasapen in thangvahna le vahchoina peu hitin. Tua hi inu chungchang hi abonin ihesoh kei uvin, hasei lou in jong aphat dan, afel dan ti ho hi. Hijeng jongle keiho a ding hin, aphat val behseh jeh a hi houbung lang in neokhat kaboi kha u ahin na, nei na ngaidam uvin lang. Ajeh chu, avang phat val behseh jeh a na hi khai. Houbung min a ding ding hi ahung kisei ding phat le hin, keiho atute kahi ve, keiho achate kahi ve, keiho a insung mi kahi ve ti ngen chang ahi in. Ahi achapang penpen kei kahung dindoh khong khong ahitai. Ading di hi vangpha val behseh in, a houbung mite jouse a insung mite ahi khai. Chutobang dinmun chu ahi in, inu hi tuni, ilhahdohna niu hijeng jongle, athilbol, athilphat hi eiho a dinga hi inspiration khat ahi in, khangthah te a dinga jong inspiration khat ahi in. Chuna ban le tua kahung dindohna hi, injo kasei ma banga chun houbung pate hon ahin sei tan. FOY sunga hin, maicham chom chom mun tina hin akinei in, Patlina, Songpi a, Phailina ti hin akium in. Ahile, Songpi min toh Patlin min a hung ding kahi in. Chuna chungchon a chu, hiche FOYCC kivaihomna a hin, CC kiti khat aum in. Hiche hi abon a hi kakigop khomna uva hi. Hiche min toh thu a chu hung ding nalai kahi in. Hijeh chun, bol thei dang, sei thei dang le, lhamon theina dang, imacha sei thei le, bol thei le, peh thei jong kanei pouvin. Hijeng jongle, kangailut nau le, kahepi nau, chuna ban le, insung mite kadalpi nau, chuchu kigom in, hiche pon khat hin kahin khu nom uvin. Chun, khat hung, houbung mite khat hung lang hung khu. Hiche kahin khu chai u le keiho phat chu kichai ding ahitai. Hichan hi keiho phat hitan tin kakipah uve. Houbung te phatna, phat thum chu tua, Asana sangpa chun ahin chai ahin, tuin Khutor houbung te phat ana peu hite. Amaho hung kichai chai a le chate hon aphat nau chun ahin kilo pai diuvin hetsah ahi. Pam jingin, tunin Bible asei ma bangin, mithi le mihing hung khom thei poi ati ma banga, tuni nikho a, i sopinu lhahdoh nikho toh kilhon a, tuni nikho a sahlang langa hung kalson nu le pa, lamkai a chom chom, ahilou le tha le jung hin put a, phat man tamtah te ho hin dalha, chulai insung mite lhamon thei ding le kipapi thei ding hung kal jouse nachung cheh uva kipa thu kahin phongin ahi. Chutoh kilhon chun tuhin seibe ding jong tam tapon, lhamon le nang ipi jongle isei soh kei tauvin, kipa um lheh jengin, hijongle tuni nikhon chi Nemchin hi, ama chanchin thu hi neocha kangailutna khat, kasuhmil theilou khat ni, chang khat chang ni kaseidoh nomin, hiche lai Jikhanom 2000 kahung lhun kum hin, kachate ho neocha cha ahi lai. Ama hi kachanu khat hin, Nemchin kiti khat hin, amin khat, ilang apinu khu amin apun hin, khulang kahin dalha uvin, ahile, hiche lai Jikhanom kahin lhun cheh u hin, kachanu hin, hepa hilai hin, kapi min khat aum e atin, koi ham katin, Nemchin ahi atin, hoiya um ham katin, kei jong chun kilhung til a le, achu koima kihe nailou. Hiche chu aman ahin seidoh na le, hepa hiche laiya kapi khu, kapi min toh kilou behseh in, hiche chun kapi min in kamun, kalung ase val e ti, kakoma asei, ama neocha ahi nalai. Hijeh chun kei jong kasumil thei poi, boi, hiche chu le, itam val le phat khat le, namin pu dan a ingaito diu, ama koma jong, hepi tia nikhat le, chabel cha jong le um khom a, iche ding ahi, ti, kachanu hin ahin sei lou. Kipa um lheh jengin, hijong, hiche chun phat nahung che nan le, ama hi atahbeh in, akhohei dan le, aum dan, akipoh dan ho kave na le, akitup lheh jengin, mi angailu lheh jengin, hichan gei hin, khotona mi jouse chunga hin, alen aneo chungin anei in, hijeh hin tunin aman eidalha ta jongle, ama chunga hin kakipana tampi sei joulou, kaphongdoh nom lai ahi. Chule, kasei nom kit chu ahile, hiche lai kahung lhun phat hin, houbung chom chom in, khosung khat kei jongle, houbung ni dan hin ana kium tan le. Ahinla ama hi, kavetna hile, keiho houbung lang kiti mai le, KBC lang hin, ipi program kanei u tahtah hijongle, Christmas kathei poi, ahile group ipi, function ipi kinei a jongle, ama hin, thanop nan, ahilouleh kipah tah in, keiho sang sangin pan alai, thanopna in khu amang in le, hijeh hin, kapuna in, houbung mipi ten, kapuna uvin, kangailu uvin, alen aneo uvin. Ahinla, tuni nikho hin, ama ahinkho hi, Pathen in ahinkho akilah tai. Ama hinkho hi kai mama jengin, houbung mipi, alen aneo in. Ahinkho hi, huhdoh thei henlang hile, janlhah chu sum le pai ja lut ding jongle, kihuhdoh ngam ahi. Ahinla, Pathen in ahinkho atepsa, mihem, ahinkho atepsa chu pel lou ahitah jeh in, tuni nikhon aman alungdamsa, tuni ilhahdoh diu ahitah toh kilhon in, tuni nikhon houbung mipi ten kangailu uvin, alen aneo in kangailu uvin, ahinla, hiche kalval hin, thil imacha bolpeh ding kahepouvin, adam lai sung hin, ningkum lang chun, adam lai, adammo behseh naipoi, chulai chun, houbung in jo khamkham in, maicham jong kana sem uvin, taona jong kamanpi jiuvin, hiti chun kanun ama jong akipah lheh jengin, phatthei eiboh uvin, kipa thu jong asei jou lou vangin alupna kon chun aphong jin ahi. Hiti chun hinkho kiman in, chule ama hi tuchung hin gelphah lou beh khat in eihin dalha tauvin. Ginmo dan a chu ningkum kiti mai le chang bol lai chu mi jousen kiginmo o, tu chung hin, i u nu hin in dalha kha diu vang ti lunggel nasatah a chang bol lai khoh lai tah lunggimna nei kit in. Ahinlah phat le nikho hung che chen, Pathen in ahinkho chan koipeh in. Ama hi aphadom tai tia jong lungmong a hinkho ana kimang in, ahinlah Pathen in ahinkho atipeh sa chu apel thei talouvin, tu jing pian in dalha tauvin chun, hijeh chun houbung mi, adeh in KBC houbung miten jong kapuna uvin, kangailu uvin, hijeh chun ama chunga hin imacha bol thei kanei pouvin, hijongle tu chunga kabol thei sun u, ama ngailutna jal in tuni nikhon jong houbung sunga jah thei dia lom houbung property jouse jong ama ngailutna jal in tunin houbung miten jong kithopina dang kanei jou pouvin, hiso jong ama ngailutna jal a hung kipoh u ahi ti jong chu kaphondoh nom in tin, chule ama thilpha bol, thilpha bolna tampi tamtah aumin, hiche toh kilhon chun tuni nikhon ama jong thilpha, adam lai sunga thilpha ana bol ma banga tuni nikho jong ama thilpha bolna jal a tuni nikho jong sah le langa mun tin gam tin a ama hahsa tahtah hijongle ama ngailutna jal a, ama thilpha geldohna jal a tunia mi ijat nau jong hi in kikhop thei jeng jong nangho chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Hichu hin tin, tuin thu tampi hin sei tapong katin, houbung mi alen aneuvin ngailutna vetsahnan atum beh a, kangailut vetsahna uvin tuin houbung in pon khat hung khum katin, hichu keimo phat chaina hung hitante. Tuin tohkhompi women chairperson nun hichu hin chainang, keinin pon khat hin khum tin keimo phat chan chu hitante. Khosunga KBC houbung te ho, phat hichan chu hung hitan, tuin aban in asei ba bang uvin, chate ho chu ana kigong uvin lang, chate ho jouse hin asah diu ham, asei diu ham kahepon, phat khat ahin man diu ahin, amaho hin phat ahin chai chai uva le, insung mite phat hung hi intin, insung mite jong votsan nom uvin lang, insung mite phat hung kichai le lhahdohna la, ti ding ham, laiya program ana kison thina lui gal a khopi hoitah aume ti chu houbung la number 294 chu, eisah khom uva, eisah jou jou le, kin thempu in phat ahin kilah pai pai ding ahi. Vangset ni jongle kipah me ti mai utin. Keiho tunia hile vangset umtah, mithi le mihing um thei tapon, chate ho hin kangailu uvin, chate sese hin thusei thei jong kaum pouvin, tuni in kanu hi alhahna dingin chate ho jousen la khat kasah nom in, tuin namna mun cheh uva chate ho jousen hung ho. Tunia Nu Nemchin hi chate sese, chan la khat na kan lhah. Nikum ngailou Zion khopi, aijin kamang kakap suni tin, pon loupi sil in leng in lhasat e. Nia jong mu, chu kama chu. Ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Ka nung ka lung ama na ding. sei jou lou gam chu. Thisan in ahung tai zalenna gam. Alha gao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chu ite ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi, aina jouse sangin. Lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Ka nung ka lungkham bana ding. Ei na dam te le na. Thei lou ka dikdam me thandam u. Leisil thingin lhagao in ei puji. Nunnem gam hoi chu ka ngai nge. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi, hoina jouse sangin. Lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Ka nung ka lungkham bana ding. Insung mite pha. Ipi hijongle kei hung support in katin. Tuni insung mi phat hin kachang maimai a sei ding kanom poi. Kei kahung kichai chai le kanaovin hin sei intin, jou phat le kapu hi. Anu khat hung hi ding ti chu kadeisah jeh a amani hi kahin ti masat ahin. Tuni hin, vannoi leiset a mihing ten chan ding le nei dinga ihotpi u le ideilou pen u thina kiti chu, ahat in jong nang jou lou, ahao in jong nang jou lou, aching in jong nang jou lou, hiche thina hat dan dan chun kei insung hi ahin jot pa tan. Kei hi insung khat a nahile, kei insunga dingin tuni hin lungdon lungkham lunghennan kadim tai. Hiche jeh chun tunia hitobanga kalungdon kalunghen petna eilhamon dinga hung ka u kanaote nahiuvin, kasopite nahiuvin, kapute nahiuvin, katute nahiuvin, kaloi kapaite nahiuvin, naboncha chung uva, nathilpha bolna chung uva hin, keimani imacha lethuhna ding kanei jou poi, hijongle Pathen in sangtah in phattheina boh cheh u hen tia amasa thupatna kahin nei ahi. Tunia hi kei ding hin hahsat ni, lungdon lungkham ngah kheh ni chu ahitah jeh hin, thusei lasah ding jong hi ahah in, hah kasa mama jeng in ahi. Tuni hi kakipa ni hihen lang hileng, seithem lou hing lang, sathem lou hijongleng, tamtah hi kaseidoh ding ahin, ahinlah kakipa ni ahitapon, kalhaset ni ahi jeh hin, kei ding hin kagel jouse ahah in. Keimani thusim chungchang hi hin pan ing katin, themkhat hin sei ing katin. Keima hi, hilang sang mi tamtah hin, na het diu ahin, man lou dai lou va, ju le sa a lot hing kana hi in, 1987 kum hin, keima le keima jong hi, hilang lai dunga hi ka um a le, thidoh dinga um kahi tai. Ka kigel le, kei jong ha kasa tho in, hiche lai tah chun, hiche Burma toh boundary langa khun thinglhang langa, khu khat ahin, oja dingin ihung sei uvin, ka kihetpi khat in jeh chun, hichea chun ka ga pang in, ka lo chu 350 ahi e. Lo la la lo tampi na hi in. Ka che hi va pat ahi, kenga ka jot na le pung 7 lang lang lut, gari jong tu banga hi tam lou ahi in, hichea chun ka ga um in. Ahile, hapta khat ka ga um jou ham ham in. Lhangchani le hin ka hung kigel lha jin, ka ngai ngai ka hi kit tho tho jin. Hitia ka bol bai lai tah chun, pa Hoineo nu hi, tu jing, tu jan a, a koma tua kap kap nu hi, hilanga hung jin ahi, Khulet, Mongnephai a Khulet toh hin kicheng hin, amani ucha ahi lhon in, golcha ahi lhon in. Ahin, Pi Ningkhing hi tah deu, Hoineo nu hi dong deu ahi in. Ama in a hin hung um in. Hichea hin, nilhah khat hi, ipi ki-im jong le im le im lou kibang hi a, ahen hen a ka sei ding ahi tai. Khamphel a ka ga che le ama hi ka ga kitoh kha in, seimo sei thei in, i khampet na chu kisei thei in lou hin tin, apet pet in kan kijol ta in, in a kan kipui tan ahi. Chuchu August ahi e. 1987 August. 1989 August hin Hoineo hi apeng in, 91 ha in anoiya nu Tinnu hi August mama apeng kit in, keima pen kum jong hi August ahi in, adan hi ka upen a pat a kan kihol ding ka nun, kum nin na kihil lou ne ati le, ka u hi 59 kum a peng ahi. Kati le kei chu 61 hi ding kei. Chuchu jinglha pa peng nahi tin ka nu chun. Jinglha chu August ti ni ahi in. Kei hi, hiche chun ka kisah set lai tah chun, Mister August jong kana kiti ji. August a hi thil tamtah lhung ahi jeh chun. Hiti chun, hinkho kan man bang lhon ahile, kan tong khom lhon in, kan ne khom lhon in. Ahi hin ama hi, Tinnu chan api hin, aumdan chu hiche tua naobung ani, ani het ton dan ahi tan. Ahin ham ham in, Hoikim hi ahung peng kit in. Hiche jou a kipat hin, anoiya David toh hin kum get hing ding chu nangin hung kikhel lhon tan. Keini jong hi chan nei talou ding ka kigel lhon lhon in. Thu kasei le kati hi go ding in tin ka thusei pui a boi ji ahi. Pa David hi nei talou din ka kigel lha lhon tan, sot mong mong hi kum get kikah kisang ding chu. Ahin, akhoh poi ka kiti lhon. Keini hi, anem in ka kihou thei behseh lhon hin. Ahivangin, ka kina mong mong lhon pon, akina chu akina jing kei kei lhon. Kihot tah le, kimelma tah khun ka um lhon pon. Ahivang chu kam khat ka sei lhon, akina kei jeng kei lhon. Kei jong akhoh hi pe e, inei kham kham Pathen pe kham kham hi, tin numei thum jong hin, apha jeng tai kati in. Ahinla, vangphat um tah chun, David hi hung peng kit in, ahile, hiche jong hin, aman David noi hin pasal khat um kit in hospital a, lha lhing lou ahi jeh chun akichai doh kit tan. Hitia chun chapat a hi ama sung damlouna hi, khoh cheh, khoh cheh, khoh cheh, khoh cheh dan hin tin, ahin, Khomi ho hin tin, khosa khon ho jong ahi, ama hi um thim thei lou, natong, dammo jongle natong, kakinah lhan lhan jong, chuchu ahi jin. Kei kadammo le la na katong thei mong mong pon, nang na kadammo in tin na natong tong na jom asei a kati le aman athi ma jin. Ati chun natoh toh athu in, ale pharmacy dung hin lou kichan lou jong chu ane, ane kinin. Nikho tha ham kiam khat na sum themkhat kamu jui lhan phat le ama hi akivetsah jei jei, akivetsah jei jei, ti chun kahung che tou kit lhan le, songpi a hin Hemlon hin school an hol kit in. Hiva chun kaga jao kit in ahile, hiche vang chun kalo hung tam deu kit tan, 1100 ha khat hi kan lo tan, atam atam ahitai, 350 tah chun pena dinga. Hiche 1100 kalona ahin, kalah phat le hin, alhompi na 500, 700, cha chu anchang beh nga, 500 ham khat ahi nalai. Ama lou chu nan kamang, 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 kamang jing lhon in. Aumdan chu hethem hi lhon leng, specialist khat ana kimavetsah hen lang hile, natna chan hi lhung lou ding ahin, doctor, pharmacy doctor pou, hoilai doctor pou a chun ana kipui, ana kipui le ta chung, lendoh ti ding ahin. Hiti chun an tho, an tho kit in keiho jong lou jong tamtah man ahilou vang kacho, kacho jing uvin. Ama jong an tho to, an tho to uvin ahile, 2022 December chun district a hin aga kivetsah in. Akivetsah ni hin district hui het uvin, het soh kei uva hi mi tam ji ahin, a result hi hung potdoh man lou ahi. Ajing hin cha, achang a che ahin. Ajing hin kei jong kamit hoi lou ji hin, kei jong mit hung kivetsah inge katin. Kani lhon kache kit lhon in. Ale kei mit joh chu kichai masa ta. Ama result pot nailou. Kei hin lou ne ban kahin. Ama Lamka chapang ho toh umkhom ahin, kei in a pat a che kahin. Kalou kakipoh lou ahin. Ale, khu jing gu thim thim phat khun, ahipoi. Khu ju, ajeh a le kamit hoi lou jeh in, gari kalhai thei poi. Kei ana cheng katin, nang hin kinga doh in lang chapang ho koma hung gih tan lou ne ban jong kahi kati le hinge atin. Ahi chun, kei hi kache suh in, Rengkai kakihen ka phone jong khu jing ahitai. Apot nai hi, result ipi na hi ve tin. Jan lang peh hin pung 8 lang hin ipi ve tin, khu jing na hi koi ham khat in, chapang ho khat na neo he koi ham khat in hung pui atin. Result asuhsa hi doctor nu hin, masang a hung nahi mati le hinge ati ta sa. Ale, ama natna hi sang val ta. Nikhat ni ni a kipel jongle, la thei lou ding phat chun ama koma chu ahin seidoh tai. Nang hi, naobu cancer nahin, akichai gu ahitai. Jing a, jing mama a, JNIMS a nache ding ahi, nache ding ahi atipeh un. Hiche chun ajing hin, Hoineo te nupa hin apui pai pai lhon in ahile, JNIMS a chun hapta ni hi hapta thum lang um in, lou hitalou test, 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 test. Ajo jo na hin, apasal angai e, ahin tiuvin kei in kouvin kaga che tan ahile, doctor nu hi numei khat ana hi in, ahang ahangsan jat khat, neocha khat. Tua hi, ama hi, at jong at thei talou ahi in, hal vang hal thei hi ding ahi ati. Ahal ding chu keihon manchah, manchah jong ni ngai ding hin keihon manchah khat mai mai bou kanei uvin. Hiche chun Babina Hospital, Cancer Hospital iti uva kon isol kit tauvin. Hiche uva private hospital a kaga che u le chun keiho sum themcha khat ajui thei lou ding ahi jeh in, in a kahung kinungle uvin. Veinei pa a u nu hi in bahar a Veinei pa hin aholsah in hospital a chu kium jou, kipe jou mong mong lou ding ahi jeh in in bahar a kakihol uvin. Gas ho kakipu uvin, pon ho kakon kit tauvin. Ahile, neilou te chun, health card kinep peh a che kahi uvin. Ahile, private ana hi jeh chun, nangho masanga jong mi ni ati ham, mi thum ati ham, aum in, hin ngaito uving katin, ahithei phat le nan phone uvinge. ati in, ahi in. Teni ning pa ta hin kihou jing ahi in. Lakh 5 na nei u le vang chu ta hi hal pan thei ve ti. Kihon chu spet ta lakh 5, lakh 5 chu hoiya ka lah diu, lah na diu um lou ahi jeh chun, in phone diu chu ngah ta gom in ka hung nung uvin. Ka hung nung lou hin khat khat in hal hih in e, hibang a gon a gong ahin, hiche lai a jong chu. Hibang thisan hat lou hi, na hal val le na kihal dih ding ahi. Ti khat khat i seipeh ka nel ka lung a kai in. Ahile, hiche a, Veineining te in a khu ka tang ho koma ka um lhon ahi in. Sepai pension khat a um in. Ama jong chun Malaysia pat a company lou hiche hi ahoi dan dan chun aneh u le na dam le diu ve ti le, ka ipi lungthim a dam ding ka dei behseh jeh ahi, ipi jeh ham ti chun ka tahsan le in, kan koti ho chu da thim thim kin, la ding kum 10 a ka som phat chun ka la kit ta te. An ne, an ne, 20,000 val man lang hi ka chadoh uvin, aman ima chang phatchompi tapoi. Ahile, kei gel dan a chu la be be ding ka ti nalai ahi in, vangphat um ta in hiche Imphal a um Meitei ho chu Malaysia pat a lou la pa chu, private lenna khat ni an hire a pu le hung kimat lo in. Lou chu hung lhung thei ta hi in, ka la ta hi uvin. Keiho dinga jong thilpha khat jong hin tin. Adam lou kihi jeh chun mi sei jouse kingai le le jing in, hoi jong ngai tabang, doctor te chun ajo lou ahi ta, angap lou ahi ta, amaho chun. Ahi ta le hoilai a chu damna kimu thei dem ti chu akingaito lai tah hin Ngulte a khun, i sopi ho khat, cha khat nei khat, khangthah khat. Ama hin Monel phai a bullet jong hi angong a hi atui lhi kai. Doctor hon alona ji thei lou, cancer tabang ho hin. Chu chu ajam peh a le dam le ahi. Ahi chu chu kan ngaicha kit lhon tan. Hoi neo nu jong hin, hiche chu kijon le kidam le ding an gingcha tan. Ka che kit lhon tai. Ama hin vei khat lou ka pe le 99,000 ati. Ahi jong le tante damna ding ngaito le kiti kit. Hiche hin alou hi itobang lou khat hi di tam akiti le, ankam thao hi liter 2 2 kihoi chohsa uvin. Hiche chu taona ani. Ahi chu chu anu jing ahi. Ahi hiche hin Meitei gal chu hung um pai tai, hiche chu nin pha pai tai. Hiche hin, alou man ding jong kipe jou ta, aman lou an po a hung ding mai mai va. Hiche gal ahung um phat chun ahung tahih in. Ka phone a le, ka gi achai, hiche Haosapu langa khu Meitei hung lut ding, Ngulte hi lang phei phei a chai ding vai tan, Mizoram a jam ding kai tai an ti. Akhoh kit dan dan chu. Ahung tahih in, hiche chun 46,000 lang man ka chai kit. Imacha panna le ta, ka pai mang tho dan vai ta. Ahile, hiche pa chu kama dan dan khat chu, ami bon jan louva ka hung ngam poi ti pa chun, bong lu an hon in, an poi langa joh ding hin, keiho in, ahung pansa kit in. Alunghang pen mi san dam dan dan nai, ka in ko dan dan ka ti. Kei jong hi mi kipapi hilou, kana lunghan le le je hi. Ama toh chun ka kingal kit ta nai le, ama hi, hiti chun thu ham ham tabang, hal tabang, hal lou tabang in hinkho a hin mang tou touvin. Ajo jo na hin, doctor che ding hi alung hung ja kit ni dam. Keiho hi, kei dinga ka ji, kei boipi ding chu ahi in. Ahivanga aboipi hi, Nekhun te nupa. Hoilai che ding jong amani hi, apui le le jeng ahi bouvin. Samaritan a hin, amani hi akipuisah kit tai. Samaritan hilou. Nani kim chan ko, Doctor Juji han. Ama koma hin, ache uvin ahile ama hin Samaritan a, admit an bol in, thisan unit li na kikhai ding ahi ati. Chingkon a mi thampa khun hesoh kei diu. Ama khu eijo vet hung hi kit in. Acha khun lhakhat langpi kache lhon le. Amapa chun vang, nu, na cancer abeisel tai. Ale, ama nati vang a chu, adamlou nu vang kipah mama jin. Ama nati vang a chu keihon abeilou kahet lou hin. Ajeh chu, anai potpin chu tang chom lou ahin. Cha chun nadam tai hung tai in tin kache da lhon tan. Ka um kit lou le. Angai ngai hung hi kit phat a chu Samaritan a chu kache uva hin Samaritan a kahung kichai phat uva chu hita chu kahung um u le. Hapta khat ham khat ahung hat jou uva. Ahung thah boi kit di, aboi diu, aboi diu, aboi diu, aboi diu kit tan. Ajo jo na hin, Hoineo te nupa mama hin, homeopathic jon kit tau te, ati kit lhon, va chu aga pui kit lhon tan. 7000 lang man he 6000 man ham lou an la kit lhon in. Hiche chu an ni le. Ahung khohse toh kilou tan. Ahung hithei mong mong ta hin, kei jong hin nikhat, ka inkompa Jangminlen katupa pa hi, kei gari a lhai ding hi, gari lhai jong kakichai tai, kei kalhai ding talou ahi. Ama kakiti min, naloupi hi, ahi ti kati tai, ahoi, kachu hi, kasung asa le, anai, ati na, peng peng jeng tan, i kalo da ham kati a le. Hiche chu nani asah da tan lou thah nasempi nge tin lou thah in sempi kit in, hiche chu kan pu a kani asah jong le aphachom tapon. Achun ahung khoh deu, ahung khoh deu in, nini ni thum khat ahung chepi a le, an hi an ne ta hi. An ne louva chu hapta khat val lang hi hung um ahi. Hiche phat chun, hihin, kalungthim chun kasung mong mong tapon. Jan hi, akhat le ni jan chun, khumi ho hin, nilhah lhah le hung toupi jiu vin, Pungpu, Songchan hung, chinlhah chun Pungpu dung hin, khumi ho chu ache gam tauve. Kakim toh keini katou kit lhon a pung 10 lang in, kakim a imu kit ta. Kei toh katou kit lhon le. Kei hi jan pung 8 pung 9 hung hi le chu imu sa thing kai bu jin. Ahile ama hi hat talou, achang a che jou lou ahitai. Nidang a che thei la chu kiki imu, chu masu jong le ama na kiche, asu jong le ama na kiche hin. Hiche jan chun, hiche ding dinmun chun um thei ta hi nai le, ka imu ngam tapon, ka imu nom tapon, ka tete toupi le, abang le, meikon langa nikai ta u. Kei jong hi thil hi ka dop le ka kong na hin, doctor a chu, ka dop ko na le ka kong na le len kidam thei talou. Ka kai le kikai jou thim lou ma le ken jong hi sun hi behseh talou. Chapang ho chu la pung 10 lang lang ha ai jiuva ka kitha tho nom kit talou. Chuchun ka chang a, bang le lupna langa ka kai lut, bang le ka e su eta, e thana ka kai lut, e la thada lou. Lupna um jong le ka ning kitali hung phung to ti ka pho to. Oi, para lang dong hin, ahung ha, si, che, che, phat nin, na thu ol na hi, alon na ji am poi ta, a chin ni, a jan ni, ti da chun, na thu ol na hi, Lamka ka hung la ahi in. Che cho chang ka ni sa in, ka tho lang ka kan, chang ka ni ta ka tho. Ipi bol a ni ka lam ta, na phat pai na ding he. Cha chu keu thei, thei na lai lhon he, ol cha cha ma jong ama. Ale pung 3 lang ho hin, hung khoh si kit nin aum in. Ahita chu ka tho kit na le. Chomkhat hi ahung imu in khu hung vah pai in. Kei jong hi Monel phai a thil gari in ka tupa toh Ngamonthang toh hin, chang hin ka che lhon in, ka hung kile lhon a hi, ama hi ana um thei tapon, ka kihou thei lhon tapon, dan dan chu hichan gei chu ahi di lam kei le gamtin jong i kihou thei pen a kihou thei hin, hiti chan hi aum vang a chu tu lom lom a hi ti dinga chu kiginchat lou in keini hi kihou lou tobang a kihou kai lhon in, ahi hi hichan hin kei thi mo ka kisah na khat um in, Ama ana kipat pat na phai a apui uva hi kin kajan doh jou lou ding kakihet nai tai. Ajeh chu, kei hi mang jong hi kanei ngai mong mong lou ahin, akho tingtang ding ama le kanei ahin. Hiche hin, chea cheu hin, ka gari khu amalang taya hin, ke hen hon, lah thei ta. Aya kagel dan chun, kamang chun, campus kikah kibol le, kilhai vang kilhai thei intin, itin mo pai pai thei hinte. Jingkah kakhah le, ama damlou, ache diu. Akipah chu kei hi, kakinem tapon, ahinla mang chu mang, katin, jan ding chu kagel gel nalai in. Akhuche jou kit hin, mang khat kanei kit in. Lupna kikah hin, atalang sese a khilan kakai doh jou kit tapon. Kamang ho chu ahoi mong mong hih in, mang a, mang se a, mang a kinem chu kahi poi, ahivangin, mang hi kinei khalou ahi ta, kinei chu kei a dinga chu kium mong mong lou ahitan. Khuche jou kit in phakim hin jingkah khat kanu tui abona bong ding tui alhoi ati le. Ama chu akila lou jou, akihuhdoh jou mong mong lou ding ti chu ahitan, ahin cha chun lunggel khat kanei kit in, ama hin district a patna amatdoh pi uva chu district hi angaicha thim in. Kei hin a district hi dei kit lou, asum neilou pa hin private mong mong a umpi a, hiche a chu fel tah a nurse jong, nursing abol diu, ajan le diu ti chu kadei a kit in. Asum neilou ti kidei jong le hithei chom lou, hithei lou ahin, aya kalunggel chun district beh a hi pui teitei ding ti hi kagel in ahile, akigel, athi jong le hospital a thisah teitei ding, ama jong hi lhaset sah mong mong lou ding ti chu deidan ahi, ahung hitan, ahinla doctor ten jandam theilou dinga eiseipeh u toh, kamang toh, kaneilou toh ahile, hiche hung kivop khom le le chun, jani chunga chu in a hi hung kichai doh ahitai. Tuchung Hoineo nu dammo hi, kei hi, hitobang a kachapa jong hi damlou ahi. Kei jong damlou kahi, mi li kahi. Phakim jong hi damlou ahi. Kei jong hi asthma vei, tua jong thu gangchel a kasei a le, kachol ahi jengin. Ipi bol a hiti jong lom a hi, hiti kahi dem. Ju don chonchat vei vanga mihem khat lhiso liu ding hi, boldoh in kakihe pon. Eima Pathen min bana chu hoi hoi mo khat chu hi thona ding eima mit khat chun, ina tohdoh, itohdoh sa hi hoi mo khat sa in akigel pon. Ahivangin vang khat hi neilou, ngalou, akivang chun vang phat khat hi, ka u te ho, ka nao te ho, ka cha te ho, ti hin, ka tu te ho, ti hin, ngailutna sangtah khat, ka loinu hin, kei hin, einei kha uvin ahile, ama hi, tamtah a, paisa tamtah lutna kana chan jou ahin, hichea hin, lungdong le lungkham a ajanna dinga, kalungkham laitah chun, ka inkote, kei dinga ka inkote, ka u te hin, 10,000 eikithopi uvin, kei dia ka naonu, Jamlhun loinu, ahi atamjo nei diu, aman 10,000 eikithopi uvin, Hoineo te nupa hi, amani kin chu hi jing, hijat hijat ti um tapon, avat cheng cheng chu amani hi jing. Iti ho chun, kana kipan pan jui uvin. Tu chunga hi ama um talou vanga, anaote ho, achate, atute hihen lang, aute, asopi hon ahin teitei na ding, deina a kithopiu hi kaseidoh nom jeh a, hiti chan hi hung ding kahin, hiche hin, kabepa jong hin, dukan neocha khat bol ahi vangin, tamtah khat in eikithopi in, le kanaonu, ajou le kabana, hul ding ahi kati nu jong hin, tamtah khat in eikithopi in, Chingboi ahin, Boisi, Mary, Chinneising, angailu lou khat cha um hih in, apun asoh kei jui uvin. Hiche jeh a chu amaho chunga jong hi kipa thu kahin sei hin tin, hilang thu chu ka inkote nganchin hin, hichan chu hin nga taring katin. Abana, eikithopiu hi, keiho hi gari neilou. Damlou chu gari len a ipoh lou le hithei lou ahin. Hiche hin katupa mama, Maneo hi gari hi, keiho gari dan in kakigel jeng uvin. Phai a kache u jong chun ama nganchin kajang kata ti kipoi poi jeng uvin. Abana, Lilim, Thangkholim, hiva, ama hi Kingkin ho hiuvin, va lou thu va hung ahi. Ama gari jong hi, Chingkon kache lai chun, sot tah khat kajang in. Abana Lilim upa Haopu, Thangjahou, ama gari jong hi kajang in. Hiche jeh a chu, amaho jouse chunga hin kakipah in, kakipana hi, keimani macha kabolpeh thei lou ding, kabolpeh jou lou ding ahi jeh in, Pathen in achung uva athilpha bolna jal uvin, tampi tah in phattheiboh uhen ti chu kahin sei hin tin, atang hi ago val in, kathusei ho hi, ajou a chate chung kithopi ho themthem kasei a, kamin phah jou lou le kasei lhing lou ma le, nin ngaidam uvin lang, avel in, tunia mipi hijat nin ning um uve, kakipah mama jeng in, avel vel in nachung uva kipa thu kahin sei in, naboncha kei uva kakipah vetsahnan kakhut jit lang in tung kati. Kakipah e, sansui tante. Kipa um lheh jengin, hitabang phat pha, phat mantam tah eipeu, i Pau Pathen thangvahna ipe masa uvin. Chuteng le tuni, mipi ho kavet teng le Pathen kathangvah in kalung alhai mama jengin, lhaosung, khosung, sopi u le nao, pi le pu te ho tamtah hon nei ngailut nau le nei khohsah nau, nei khotona ho hi kamu in, kakipah lheh jengin, adeh deh in tunin, kapute hovin jong mi thum jen in thu eiseipeh uvin. Kanu kahung pendohna langa kapu ahin, kanaote ho pute ahin, kapu Ngamsei ahin, mi thum jen in eidindohpeh uvin thupi kasa, kakipah mama jengin, pute hon eingailutna ho jong hi kavet teng le, kakipah mama jengin, keiho imacha hilou. Teng le keiho tileng kei chu jinei dohsa kahitan. Kanungsang kasopite insung mi kin mi dong in jong alha jou pouvin. Mi thina manna a jong thigal ahilou le, mi kipana a jong kipana ache jouvin kamu pouvin. Ahinla, nangho jousen Pathen nanei nau le Pathen namuna jal uvin. Hichan teng teng a hi, hiche insunga, keiho insunga, nei khutguh kiva hung jong umlou hela, khutchoi nei soh keiya nahung kalson ho hi kangaito le, kakipana thu chu themkhat kaga phon ahin. Teng le ken tampi kasei lou ding ahin, tunia hi seinom tampi nei jongleng ka u chun phat amang sot thim in, kisunlal um kasa in langkhat a, bolnom neocha khat kanei uvin, aban le ka un jong ahin sei kit ding katahsan in, katoh nom u neocha khat aumin, phat ho jouse hi akino gam tan, tulai in gal le tol inei jeh uvin jong, lenkhop le ahilouleh anunga ipi ipi ham ti ho jong, natoh thilbol hi ahahsa thim tan ahile tunin phat mantam tah eihin jahpeh uva, houbung miten molpho louva eikoina ho, tunia, Hoineu nu, ka u nu chungchanga, kilom tah a molpho lou khel a eihin, vai eihompi u houbung mite conduct pa ahin, tengle thempu ding pa ahin, amani chunga hin mi tampi chu ikhom jong leu hen, bol thilpeh, thilpha neocha cha hi kaga bol nom uvin, hiche hin bol uving katin ken kaphat chu hichan a chu hung kichai ding ahitai, kakipah e. Kei kaseinom tampi um jongle hichan chun ken hin ngaphot inge, kakipah e. Insung bepa phat hin lung kating. Ngo gel dinga chu thao thim ding, asam hung kang ding, jong hi mai thei na. Oi jong hung poh thim ding. Ahinla ni gel lou lam tah uva. Hoilang jani gu site doh chapang khat han nei ti mai thei u hin. Ahinla leiset mihem hinkho a, aphat le dinmun in ato dungjuiya, hijong pan kila ahi jingin, chapan le chapan lou thu ahipon, seithem le seithem lou thu jong ahipon, hetna nei le hetna lhahsam ding jong ahipon, chondan Pathen in eipeh u, ijui nauva tuni dinmun a chulai a hung ding thei a ka um jeh in, hingjing Pathen thangvahna kapen, chutah le tuni nikho a, Nu Nemchin ngailu a hung kalsong ho jouse jong, bepa hina in kakipana thuthot kahin bol kit in ahi. Chuguh keu hilouvin, thu jong tampi sei tapong kating. Insung mite in nei khamkham le ngailutna khamkham a ahung ho jouse, kamhei tei dinga ankong kasem uvin, hiche ahung jouse in atui atui lou katipon, ilunglhai nau ham ilunglhai lou nau jong katipon, tunia isopinu, ipinu, ichanu, ahilouva le, ipi ham, insung mi a, hihen lang eipi ta jongle, Nu Nemchin ngailu jouse a kalah ahin, ahung ho jouse hin, ankam khat cha hijongle, nelouva, inlanga ikile lou ding u, iva thei dan dan uva, ineh soh kei diu jong temna kahin nei kit in ahi. Achaina keiya, ikum ilhan jong tah nailou, itobang dinmun ho jong kituh behseh lou. Ahijeh in, bolkhel seikhel insunga, toh dinga lom, bol dinga lom, sei dinga lom ho hi, ahung vaikon hon jong lhahsamna lentah namu nau jong um intin, pachatna neipeh na tah u jong um intin, mihem chamkim lou ahijeh in, bolkhel seikhel um ho jouse chu, tuni nikho in Pakai min in kingaidam u hitin, chutah le, achaina keiya katepna chu lungset tah in neijuipeh uvin ti hi achaina keiya kaseinom e, kakipah e, kei phat chu chutante. Ajouva chu kei jong hi kahin maimai vanga artificial kahi in, kisemthu khat kanei ahin, chujeh a hi kathusei hi guijui ahin. Kipa thu kasei a chu kanete ni hi kum matna hung kimat got phat a chu kanu nga ahin, cha Hoineo nu achate, Molchama cheng ahiuvin, mun chom chom a jong amaho jong hin angailut dan dan u chu, asung, a Hoineo nu sunga hi peng liu ngailun angailu uvin. Hoilai lai, aneo lai uva, ana chin loi, ipi pi ham kei jong hin, keiho jong hin kiha hethem na hiuvin, tuni hi vei ni ahung nau hi ba ding hin, amel u jong hi, CC ati nu maimai hi, kahet dan a ama dang ho hi, Nopmo sa louvin, kaha hethem behseh hih uvin. Ingaisah, kapa in ingaisah pouve ti hih uvin lang, ikimu sot lou jeh uva ahin. Amaho chunga jong hin kakipah in. Amaho jong thilpha bolna chungchang uva Pathen in ajat som, ajat jan phatthei boh uhen lang, damna nei uhen ti chu kahin seinom hin tin, chukit le chapang ho dinga apu, kei dinga chu kanaote, Thangjamang, Mongnephai a Chungthang chapa. Ama hin, amaho inko mong mong hin, ani angailut dan dan u chu, hiche Chingkon a kache lai u hin, ajou a chu Chingkon kache jong kasei in, ama chu kageldoh ahin kalungthim hi ti chu ahi jengin, phat chouse a hi, ban ni hen lang, ban lou ni hijongle nisa ahi, ama auto a chu kache jing kei uve. Thao kithun, thao jong hi alhing ding, up down jou ding khun, ithunsah jui poi. Imacha cha jong ama hin, ama jong hin, ani dam ding chu adei val val jengin, apum apeh a, gari chu atudoh a, auto tudoh a, kithopina inei uva ahin, ama jong hin athilpha bolna a Pathen in phatthei boh hen lang, aji acha jong damsel hen, anu apa jong damsel hen ti chu, kipa thu kahin seina achaina hitante, kakipah e. Inneite phat chu hichan chu hung hi intin, tuin program minister pa phat masang a phat khat aum in, henang hijongle, hiche hi lhahdohna la akiti in, hiche la hi hun akilem jongle, ina bol diu hin tin hiche minister pa khut ana koi u hitin tuin, minister pa phat ana peu te. Tuni mi tamtah dinga lungkham lungjinna, chungchona lungkhamna tampi um ding ahin, tunin eiho in lai insunga jong mitsin khojinna itoh uvin ahinla, alung damsate ho, ihou ibih u, vannoi leiset sempa, Israel mithengpa dei dungjuiya, ama thusah dungjuiya hi koidoh thei dinga hi program nomtah iman thei jeh uvin, hiti ho jousea eipui u mithengpa Yahweh chu loupina le choi thangvahna sangpen amasa kahin pen ahi. Tuni in idei ingai ho, ahilouleh athinu ingailutna ho, aphatna ho, chuteng le akitahna ho, eimahon jong ingailut dan ho, chuteng le khat le khat thilpha kibolpeh tona, kil le dong jouse ihin chai tauvin. Tua hi chulai muna kona hi ilhah uva, Pa thupeh banga leiset a kisem, leiset a kile kit dinga mihem ten ibol thei sun u, leiset toh ichopal diu bou chu vat ahi toh kilhon ahin, hiche program kin chomcha hi ihin man diu ahin. Eipi hijongle Ecclesiastes thuhilpa bung 3-na in phat, thilsem jousea dinga hin phat khat cheh aum cheh ati ahin. Hitichun kilhon a hi thilsem jouse lah a mihem jong hi Pan alim le mel a asem thil khat ihiuvin. Hichun hiche thil khat pa chu anom lou chu asempan anomsah a, asempa maman tunia hi asemna a kona hiche leiset a hi eiho toh kikhen gamla dinga hi alahdoh kit ahitah jeh hin, athutip thon ngailou, athilsem chunga athutanna vaigei ngailou hela lhunsah pa, Pa Yahweh chu thangvah in um jo hen lang. Tunin lhamonna thu jong hi tampi tah hi i het kham kham a hi insung mite a kilhamon nom in, ahinla i program man u hi ning tah le nom tah hin man jiu hin, pungkal li jen hi i mangdoh tauvin. Hichun a tou ho jong hi tou khop ta dingin ka gingcha in. Hichun phat hi kin hin mang sao tapong katin. Bible chang ka sim nom ho, themkhat hin sim ing katin, chuteng le hiche insung mite kilungmon theina dingin, chang khat chang ni toh hin sei ing katin, chujou teng le lhahdohna i nei u hitin, lhanmol langa hin i program ho jot mano lou hen ti hi ka hin dei ahin. Hiche program hi i man masang uva hin khat ka ga sei nom chu ipi ham tia ahile, i kimanchahna diu dol themcha khat hin sei ing katin. Tua hi keima in Bible chang hihen lang, chang khat chang ni le taona insunga kona lhahdohna ka hin nei jou teng le lhanmol bonchauvin jon khom soh kei u hitin. Hiche muna program chu ani sal lhau hitin, chuteng le i hung kile program hin chai uva, lhanmol a hin chai jou teng le i hung kile lam teng le in mun hi, chulai mun hi a jon thei chan in hin jon kit u tin, hiche lai hin program chaina khat, taona khat toh chaina khat bol u te ti chu ka hin tipna le ka hin hetsah hin tin, Bible chang mun khat amasan John bung 5-na chang 28, 29 hi insung mite Lhagao Theng in lungmonna, lhamonna eipeh theina diu le Pa kona lungmonna inei theina diuva hiche Pa min loupina ding kahin simlha nomin. Hiche hi datmo hih un, ijeh inem itile phat ahung lhung e. Hichea chu lhankhuh a um ho jouse aw ajah dingu, chule hungdoh ding ahiuve. Thilpha bolte ho chengse hinna a thoudoh kit ding, chule thilphalou bolte chengse themmo changa thoudoh ding ahiuve. Hinna lekhabu theng isimnau. Athuneipa loupina chang hen lang, acha ho a dingin athu hi phatthei eibohpeh tauhen. Hallelujah ve. Hichea hin kaga seinom chu ipi ham tia ahile, tunia eidalhanu, in neipa dinga ajing aitah, Laigilga pa a kona api chate ho dinga anung aitah. Chuteng le aman tahsa hinkho dinga a insung mi anungsang ho, mi tampi tah anaote hon, he ni ti jong um intin, he u ti jong um intin, he nu ti jong um intin. Chuteng le khosung veng sunga, ahoubung sunga, hiti chun jat chom chom a ikou diu ahi. Jongle tunia lungmonna ding le lhamonna ding pen hi mihem a kona hi, mihem in lungmong tan, lhamong tan ti pa hi ikam a konin seidoh jong lou hen, lungmonna dihchat pa, kipana dihchat pa kiti pa hi chunga pat a Pan eipeh lou a le inei lou diu ahin. Hijeh chun chunga kona lungmonna chu iti ilah diu ham iti ahile, tun Bible chang a ihin seimdoh uvin. Lhankhuh a um ho chun huhhingpu Joshua hung teng le a-o gin hin jauvin tin, chuteng le hung thoudoh diu ahi ati hi. Hijeh chun tunia eidalhanu, inu, ininu, i-unu, inaonu, ichanu hi Pa lungdei lama, Pa dei banga hinkho mang ahi a, Pa mitmu a chu mipha le chonpha ahi ahile, huhhingpu Joshua hung kit teng le hiche lhankhuh a kona chu hung thoudoh a, hinna ahin mu ding ahi ti pa hi number one a het ding kanom in ahi. Hichea chun ipi ham tia ahile, thilpha bol chengse chu huhhingpu Joshua toh kilamto a hung thoudoh diu ahi ti hi i Bible in eihil jiuvin, thilpha kiti hi ipi ham? I Bible a chun thilpha bolchangse jouse chu, chonpha ho jouse, mipha ho, chonpha ho jouse chu, hankho a hung thoudoh ding asempa toh kimuto ding ahi ti pa hi imu ahin. Hiche thilpha ti hi ipi ham ti hi tunia hi, ani dam laiya atahsanna thu pa hi, hiche neocha kaga seinom ahi. Hichun thilpha Matthew a, John a imu in, Huhhingpu Yahshua lei laiya, leiya ani len laiya, khangdong mi haosapa hi ana um in ahi. Hiche khangdong mi haosapa chun, Houhil, tonsot hinkho lou kachan theina dinga ipi kabol ding ham ati. Ahile, Huhhingpu Yahshua in asei chu ipi ham tile, ipi bola tonsot hinkho lou lo theina dinga chu neidoh ham? Tonsot hinkho lou nalo theina dingin thilpha bol ding thu ana hil in ahi. Hiche thilpha ti chu ipi ham tile, thupeh nit dan ati ahi. Hichun Rom bung 2 chang 12, 13 a chun ivet ahile, Pathen mitmu a atin ahi. Pathen mitmu a michonpha ho chu, adan thu ngaiya ja ho ahipon, adan thu dungjuiya bolte ho bou michonpha ahi ati ahi. Pa Yahweh loupina chang hen lang. Hichun tunin, inneinu hi, tahsa mitvetna, kangbilbel, damthei lou tah, ima lou tah ahi. Chihna, themna, hetna kiti ho jong, mihem ngaina dola, lekha themna neilou maithei hinte, golpha jou lou maithei hinte, hinla, hinna lekhabu thu dungjuiya hin tunin ama hi, Pa mitmu a miching khat, chanu ching khat asohdoh tai kati nom in ahi. Ipi jeh ham tia ahile, Pa Yahweh chonphatna chu ana kilhen tan ahi. Hichun Pa Yahweh chonphatna chu athupeh nit pa ahi. Hiche thupeh nit pa chu aman ana jui tan, ana kalson tan. Hichun hiche akalsonna pa hi tunin insung mi aji hihen lang, acha hihen lang, koi hijong lou hen ilungmonpi lou a le, chunga pat a lungmonna umlou ding ahi ti e. Noiya hi, hi leiset chunga hi, mihem a kona hi, lungmonna dihtah chu imu jou lou ding, chunga pat a lungmonna pa chu imu diu ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Hijeh chun, kagang ahin, naote ho jouse ahin, inu uvin eidalhah upi u hi, leiset chunga hin, gou, nei le gou, jip le kal eidalhahpi lou maithei u ahi. Hiche mala chu ajanna dinga sum le pai tampi tah mun tampi a ibat maithei u ahi. Ahinla gou lupen eidalhahpi u ahi. Hiche gou lupen eidalhahpi u chu ipi ham tile, eisempau toh kimuto kitna ding lampi hi, aman eina phudohpi uva, eina sempi uva ahi ti chate hon jong athah igeldoh diuvin kanom in ahi. Hichun hichea kona chu, eihon lungmonna inei teng uva le, Pa kona kipana inei teng ule, itoh ithamna hoa ihung lamjan teng ule, houna, chihna kiti hi, Pa kona hin hiche chu imu diu ahi. Hichun nei le gou bouseh a hi lungmonna leiset chunga aum tapoi ti hi tuchung igal jeng uva jong iheuvin ahi. Hichun phai sunga nei le gou nei tampi tah aumin ahi. Ahinla gal ahung um ahile abonchan ahin dalha uvin, asoh kiuvin ahung potdoh uvin ahi. Hiche chun avetsah chu ipi ham tile nei le gou sanga hin Huhhingpu itahsan uva, Huhhingpu deidan, Pa Yahweh thupeh chu inut uva ahile, tunin tahsa hinkho hi thi jongle ama dinga imumin ihiuvin ahi. Ikaithou kit diu, a-o kit ijah diu ahi ti hi i Bible a imun ahi. Hijeh a chu tunin ibonchauva igel diu le ingaito diu le ahung kalkhom ho, song ho jousen jong ingaito diu hi. Tu hi mihem kiti hi phat khat inei u ahi. Pen phat aumin, thi phat aume ti hi Ecclesiastes thuhil pan. Hichun tunin inu uva dinga jong khatvei chu pen phat ana hin, khatvei chu chinei phat ana hin, chanei phat ana hin, hinkho ahung chang chang le tunin athi phat ahung lungin pan ahinkho kilah tan ahi. Pa thutep dungjuiya ahinkho hi tunia pat a hi amel hi imu talou diu ahi. Pa thutep pa chu iti lhun ham tile jan nikho 12 kathei poi, pung 1 kathei poi, hiche phat na chu ama phat tep pa chu pan supel lou hela ama chunga asuhlah ahitan, akin chu kichai ahitai. Tunia angailu ho, eiho jouse hi mihem ngaina dol le haosa khu thudol a khat le khat kilungmon to dinga, akate kapi dinga, along damsate ho hi, pa thupi ei ngansi nau, leiset, leivui a kisem chu, leiset a kile kit dinga, ikoidoh diu chauh bou hi ahin. Hijeh chun tunin kasei nompi pen chu ipi ham ti ahile, thupi nit kiti hi tonsot hin kimlou channa ahi ti pa hi, athah kaseidoh nom ahin, hijeh chun hiche inu lang, hiti thupi nitna kalsonna pa chu ana kilan kha jeh ahi. Ipi ham, khan khat dinga chu mingol hoi tah, khan khat dinga chu imalou tah hi maithei ahi, hinla pa a dinga hi chanu ching tah ana soh jo ahi ti pa hi, tunia hi iphondoh nom u le pa loupina ding iseidoh nom u ahin, hijeh chun naote ho jouse ahin, kagang ahin, lungmong mo hiuvin. Pa ni malampiu hin sem intin, nikho khat teng le leiset tahsa a jong, lhagao lama jong, machalna, khantouna, ama kona lungmon lhamonna inei diu ahi ti kaga seidoh hintin, ipi le, la khat sao hitin, jou a, program a la umpa chu sao hitin, isah jou teng ule, Bible chang khat kahin sim ding, lhadohna le taona kahin man le, hichu inmuna dinga program iman nau, umkhana khat tabang hung hintin lhan lama ikalson diu ahite. Lhagao mangsa cross phung lhut soh u hite. Chungsana khopi nomtah chu. Bible chang hin sim u hitin, Psalm 90na chang phabep pi hin simsuh jing katin. Yahweh, akhang akhanga kakiselnau mun nangma jeng bou nahi jinge. Molsang jouse kitundoh masang, leiset le vannoi pumpi nasemdoh masanga jong, tonsot tonsot geiya nangma Yahweh nahi jinge. Nangin mihem hi leivui nanung hisah jin, vo mihem chate, leivui soh kit tauvin nati jie. Ajeh chu nalunghan hin eitha gam u ahitan, nalungsat chun eichup gam u ahitai. Kathemmo nau namaiya natah jingin, guhthima kachonsetnau namaiva a natah lang tai. Ijeh inem itile kahinkhouvin nalungsat jeng katoh khauvin, kahinkho kum jong akiphasam jin abei jitai. Kahinkho kum 70 bep bou ahin, adamthei tah jong kum 80 bou ahing jie. Tunin vannoi kum sim January 31, 2024, anikho, Wednesday nikho hin, ingai tah u, ihomtho tah u, ilungset tah u, ingai tah u Nu Nemchin in aleiset hinkho kinungmu kit talou dinga eidalhahna chung uva ilunghem uvin, ikap un, imauvin, Hijongle pa phat dinte pel thei lou ahi jeh in, mihem le mithi hi umkhom thei lou ahi tah jeh hin, tuni hin i lhah lou u apoimo tan. Hichun ka ngaitah u, ka nu u, Nu Nemchin, nangma hi, na ngai lheh jing jongleng nangma hi, keiho a dinga mithi nahi tan. Hichun mithi le mihing hi umkhom thei talou ahi jeh in, na jotna ding mun, lhanmun a, Huhhingpu Yahshua hung kit tah a geiya kichol ngah dinga, hiche insunga kona hi lamjang tah a che a nomtah a kicholdo dingin Evangelist David Haokip, keima in hiche insunga kona hung kinungle kit talou dingin Huhhingpu Yahshua minin kahin lhadoh in ahi. Melpo eisem u. Atonsot, atonsot na abang hi jing jing. Avan mitheng, Janel ten atheng, atheng tia asap jing u, Abba Yahweh ka Pathen. Tuni in tahsa leiset hinkhoa dinga ka deilou pen u le ka ngailou pen u thina hi jing jongle, He Pa, tuni in chulai insunga ahung lhung tan, ahung lhung dungjuiya hin Pa, jani kho athi ni, athi a konin tuni tu phat chan geiya, Pa, gamsung, khosung, veng sunga lungkhamna ding le tijatna ding hiche alongdamsa hi lhadoh theina lou dinga vuina tampi tah hung lhung thei ho nei daldoh peh uva, tu le tu phat na hi He Pa, hiche in muna kona lhan lam jona, He Pa, lhadoh thei dinga nangin nei koi tah jeh uvin, Hallelujah, Yahweh tin nakeng bula kipa thu seina min theng ka thangvah in ahi. Ole, phat patna khat ana nei kit u hitin. I phat nu anunung pen tunia dingin i hung lhun u toh kilhonin, lhanmolna program mang thei dinga eikoi pau, eijingpa Yahweh chu thangvahna kahin pe in. Psalm 49 na chang 14 na pan hin pan inge kate. Tha dinga kikoisa kiangoi banga amaho jong hi noimi gam jonsuh dia um cheh ahiuvin. Thina chun kiangoi china akichin diu ahitai. Jangpat a lhankhuh a kumsuh uva, alim amel u jong kikhel soh kei ding noimi gam chu amaho in hiding ahitai. Keima lhagao vang noimi gam thaneina a kona Yahweh eilhatdohpi, Yahweh in eilhatdohpi ding, Yahweh in eina san ding ahije. Hinna lekhabu theng isim nau, thuneipa Yahweh loupina chang tahen. Hallelujah. Thikong hi lhan sunga koilut u hite. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou diu ahi. Ahinla sumphon gin nunung pen a chu, heikhat sunga mitphat khah louva ibonchauva ikikhel soh kei diu ahi. Ajeh chu sumphon hung ging ding, chule athi ho chu monmang theilouva kaithou a um ding, chule eiho ikikhel diu ahi. Ijeh inem itile hiche monmang thei hin monmang theilou chu akivon a, thi thei hin thi theilou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei hin monmang theilou chu akivon a, thi thei hin thi theilou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu aval lhung tai tia kisun chu koi lhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namiden hoiham? Thina miden chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupi ahi. Ahinla, ihuhhingpu Yahshua Messiah vanga jona eipeuva Yahweh chu vahchoi in um hen. Hallelujah. Ole, thina kiti hi i Bible lekhabu thenga imu bangin, hoiya kona chu mihem lah a hi thina um ding ahi, thugahna le thulhahna ana um masang tia le ipu Adam le Evi thupeh ngailou jeh a chonsetna ana lhah lhun tah jeh chun, leiset mihem a kisem chu leiset a kile kit ding thupeh Genesis a imu uvin ahi. Hichun hiche thupeh chu tuni chan geiya hi, ei leiset mihemte lah a hi um jinga, alim le mel pua asem mihemte chunga hi um jing ding le hiche chonset thaneina hin achunga vaihom jing jing ding ahi, um ahi ti pa hi i lekhabu thenga imu u ahi. Hinla hiche thina nukha nunung pen a kona hi mihem a dinga hinkho kichaina pa hi tunin ache masa mi sang tamtah ho lah a tunin ingai tau. Inu, Nu Nemchin jong hi amaho lah a khat in apang tan ahi. Hiche khatna apanna a chunga hin tunin hiche lhan mun a hi vuilemna pa thupeh banga hi leiset a kisem, leiset a kile ding ahi, ikoi diu ahitan. Tunia hi leiset mihem eihon manmo tah a ivui u ahi. Ahinla i Bible chun loupi tah a kaithou a um ding ahi. Bible chang chun phatah in eihil in ahi. Hichun lungmon um in kipa um in ahi. Hichun tunin thina mi jona chu dan thupeh, thupeh ngailou, pa thupeh juilou kiti hi thina mi jona ahi ti hi tunin hiche lhan mun a hin iseidoh nom in ahi. Hichun tunin hiche lhan mun hi sumkon gin nukha pen, Huhhingpu Yahshua hung kit kah a hiche lhan Sheol mun a hi. Hiche Sheol mun a hin sumkon gin nunung pen a Huhhingpu Yahshua ogin ja a hung kaithou a um masang sea nom a ana kicholngah dingin Pa Yahweh lhacha khat hina keima Evangelist David in hiche Nu Nemchin hi vuilemna kahin nei ahi. Tuin a insung mi atia aji apasal in hung hen lang, hung lou ham. Anu hi keiman kanu hi kavui nai ti hetna man jong anu vuina hin nei intin, chuteng le adang jousen jong ama vui a che hi jiuvin leilhang khat seh ana saplut u hitin. Hiute. Ho loupi pen, eingailu le eilungset jing u kahou. Vanlal touna a tou, Pa Yahweh Hepa, alungsetna chang pumin tunin adam lai changin hiche kanu hi, hiche lai lhanmun Sheol mun a hin kahin vuilim tauvin ahi. Nangma loupina chang puma Hepa, vui thei a neikoina chung uva kakipah uvin, namin theng kathangvah uvin ahi. Hallelujah ve, kakipah uve Pa, tusun ka program ho, hiche kanu kin changa, chungchanga kakimanchahna ho. Jingkah hun a patna, tu phat chan geiya, leiset khovel boina le hahsatna, lungkham lungjinna kalen nauva, koimacha boi umlou hela, alungdamsate ho hi, lhanmun a koidoh thei a, ka program ho jouse khumkha thei a neikoi jeh uvin. Hallelujah ve tin nakengbul a kipa thu seiyin kahuhhingpu Jesu minin thangvahna sangpen nangma kahin pen ahi. Hallelujah ve ka Pa theng. O mihem, leiset mihem hi athi tengle, o nalekhabu thenga kamu bangin abuh ahitai, atin. Hichun Pa, hiche ama kin chungchang kisa ho jouse jong hi, E Pa, mu theilou Pa, nangma hi lhagao jat chom chom Pa, eijui thei u le eitongkha uva eisunat thei u, ka lhagao u nangma ngailutna toh eikhen thei ho, ka tahsa u dammona thei le Pa, jat chom chom a engbolna tampi tah tona thei ho jouse tunin, tun tah a hin Pa, ka huhhingpu Jesu minin nangin, E Pa, hiche jouse nangman hin nodoh inlang Pa, kipah le thanom tah a ka inmun cheh u le kahung kondoh nau inmun kajot thei den diuvin nangma in, E Pa, neilhonpi cheh uva neiumpi diuvin nakengbul a kataovin ahi. Mihem kahinauva katohnau, kaseinau, kasahna houva Pa, nathu toh kitoh lou kaseidoh, kaboldoh um le lungset in neingaidam uvin. Ikimna loupina dinga kabol kha um le nang tonsot, tonsotna nangma vahchoina le thangvahna changa, nachate keiho a ding le adeh a insung mite ho a dinga, alungkham alungjing ho jouse le Pa, o, amaho jouse a dingin Pa, nangma lungmon lhamonna le kipana neipe tauvin tin, ijatna chu thisan mantam tah ilhatdoh Jesu, Messiah min theng pana nakengbul a kathum ahi. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap suni tinin, pon loupi sil in lengin lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa meldei um chu, mu kanom kalung kambanna dingin, ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, chu mu kanom, kalungkham vana dingin lungdei lhatdam te lenna mun lhung theilou ka dipdam e Lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu kanga